איך האב היינט זעקס טראקס און איך בוי צו א זיבעטע. ווי דיסיידסטו אויף וועלכע דזשאב דו גייסט? האט יעצט מאנקי פאקס. יעדער וויל זונטאג, יעדער וויל די זעלבע זייגער. דו יו געט בוקינגס לאנג דיסטענס עווער? נישט סתם מענטשן ווילן זיך אויפרייסן. יעצט וועש אהיים. סתם אכצן מענטשן וואס ארבעטן פאר מיך. די ערשטע מאל וואס אונז האבן עניוואן פון די מיוזיק ליין. כ'זאג די אמת, ער האט נישט געוואלט כ'זאל זאגן זיין נאמען, באט כ'האב אים געזאגט אז איך גיי אים נישט פאלגן. אין ריגארדס טו קאמפעטישן. הערשל פעקעטע אין מיין טעלעפאן איז געליסטעד הערשל הויזן פעקעטע. לכבוד שבועות האבן מיר אראפגעברענגט די מעסטער מיינד פון הכנסת ספר תורות, שלום פסח קארן. א גוטן נאכט. לאמיר אנהייבן, איך גיי צוריק בעקן, פאר שלום פסח קארן איז געווען שלום פסח קארן פון הכנסת ספר תורה טראקס. ווי האט זיך אנגעהויבן שלום פסח קארן'ס קאריער? מיט וואס האסטו אנגעהויבן בכלל? וואס האסטו געארבעט? ווען איז דאס געווען א חלום פון דיר אלס בחור? לאמיר אנהייבן, גיי צוריק, קריך קריך אריין פון אנפאנג. אקעי, אין מיינע צייטן האט, יענע צייטן, געדענקסט מסתמא יענע צייטן וואס ס'איז נאכנישט געווען קיין היימישע וואן מען בענדס, און מיין דו רעדסט טאטע. פון נאך דיין חתונה? ניין, וואס רעדן פאר די חתונה אדער נאך די חתונה? דו רעדסט פון פאר די חתונה, אקעי פיין. מיין טאטע האט קיינמאל נישט אריינגעלאזט קיין קיבארד אינדערהיים, איך האב אלעמאל, איך האב אזוי ליב געהאט מוזיק, און מיין טאטע האט מורא געהאט, ווייסט, יענע צייטן ס'איז נישט געווען קיין היימישע מיוזישענס, איך פלעג זען בענדס, רוב פון דעם נישט געווען קיין אידן, מ'האט געליינט נאוטס, עכט נישט געווען קיין עכטע היימישע בענדס, ס'איז געווען דא דארטן, אבער ס'איז געווען א נארמאלע זאך צו זען פשט איז מ'האט מורא געהאט אמאל איינער גייט אריין אין די מוזיק ליין און ווייסט די אלע מינע חברה. בקיצור, מיין טאטע האט נישט אריינגעלאזט קיין קיבארד, באט איך האב געוואלט מוזיק. כ'האב געווארט, כ'האב געווארט ווען ס'וועט שוין קומען די געלעגנהייט איך זאל קענען האבן א קיבארד. כ'פלעג גיין צו שכנים, דעם יענעם. למעשה נאך מיין חתונה, רצון ברעכט אייזן, כ'האב מיך געקויפט א קיבארד, כ'בין געזיצן פיר מאל א טאג ביי די קיבארד, געווען אין כולל, כ'בין אהיים געגאנגען ביי לאנטש נישט צו עסן, געשפילט און געשפילט, נישט געסטאפט שפילן. און וואס איז געווען די ניגון אויף וואס דו האסט געפרעקטיסט? יעדע ניגון וואס קען נאר זיין. האסט אנגעצינדן א טעיפ און האסט מיטגעשפילט? א טעיפ אין יענע יארן? יענע צייטן איז געווען א טעיפ אוודאי, ווי קומט אריין סידי? ס'איז געווען א טעיפ און און מ'האט געשפילט מוזיק. כ'דארף איבערבעטן די שכנים אויב זאלן זיי אמאל הערן וואס מ'רעדט דא, איך איך בין געגאנגען איך גיי זיין א מיוזישן, כ'האב זייער ליב געהאט מוזיק און ס'איז געווען א דימענד פאר מוזיק, כ'מיין צו זאגן שבע ברכות בר מצוות תנאים, כ'רעד נאכנישט פון קיין חתונות. וועלכע יארן רעדסטו? תשנ"ו קען זיין. כ'ווייס נישט, יעצט איז תש"ן טווענטי טו, זאג עס אין ענגליש. די ענגלישע דעיט קען איך נישט געדענקן. וועלכע יארן געדענקסט? אקעי. לאמיר זאגן פינף און צוואנציג יאר צוריק. פינף און צוואנציג יאר צוריק, אקעי. לאמיר עס מאכן אזוי, בערך. בקיצור, די עולם האט הנאה געהאט פון מיין מוזיק, און ברוך השם פון דארטן האט אנגעפאנגען צו וואקסן חתונות, און איינע פון די זאכן פלעגט זיין, ס'איז נישט געווען דעמאלטס געהעריג הכנסת ספר תורה טראק, סאו איינער וויל מאכן הכנסת ספר תורה ווי הייבט ער אן? זאל ער רופן די קעיטערער ברענג מיך א טראק, זאל ער רופן די זינגער שטעל מיך צו א מיוזישן? האט זיך דארט אנגעפאנגען מענטשן פרעגן מיך פרעגן, דו ביסט דאך א מיוזישן, אפשר שטעלסטו מיר צוזאם ברענג א טראק א דזשענערעיטער עפעס א חופה א טלית, ממש אזוי, און כ'האב עס געטון, סאך עגמת נפש געווען. האסט נישט די רייט עקוויפמענט, האסט ספיקערס וואס איז געמאכט פאר אינדארס נוצט עס אוטדארס, דזשענערעיטערס וואס מאכט א העכערע נויז ווי די ספיקערס, ס'הייסט ס'הייסט פופציג פערסענט הערסטו, כ'וואלט געזאגט פינף און זיבעציג פערסענט דזשענערעיטער און אביסל הערסטו עפעס מוזיק פון די בעק. כ'רעד שוין נישט פון דעם ס'האט זיך אויסגעלאשן מ'האט עס געדארפט סטארטן אינמיטן, דאס איז א נארמאלע זאך געווען. און סטארטן מיינט מען נישט א באטן, מ'מיינט יענע יאר. אוודאי געצויגן, און ווען דו ביסט נערוועז און פארשטייט זיך די די מחותן ווייסט נישט וואס מיינט א דזשענערעיטער, ער ווייסט קארן האט אים געזאגט מען ברענגט מען גייט דא ברענגען זאכן, און זאכן ארבעטן נישט, און איך געווארן ווי רופט עס אן, לאז מיך אפ, איך נעם נישט אן די דזשאב, דאס איז נישט פאר מיר. איין טאג האב איך געטראכט צו מיר, אפשר אפשר וואלט יא ווערד געווען אריינצוגיין אין די ליין, באט ס'קאסט זייער אסאך געלט, ספיקערס פאר אויף די גאס קאסט אסאך מער ווי ווי אינעווייניג. קיצור איז געווען אזוי, איך האב צוויי ברידערס, זיי מאכן פראפס, איינער איז אין עלעקטריק, איינער איז, מיין ברודער בעריש קארן, כ'ווייס נישט דו ווייסט, ער האט געמאכט אלע פלעיס די פראפס, און זיי קענען זייער גוט בויען. זיי זענען געווען אין ישיבה, זיי האבן אנגעפאנגען זייער קעריער אין די סקווערע ישיבה, און מיין ברודער האט למשל געמאכט איינמאל די מעשה פון איש חסיד, ס'דארף זיך אויפשטעלן א בילדינג פון איין סעקונד אויפן צווייטן, קענסט מיר זאגן וויאזוי מ'מאכט דאס? ער האט געמאכט עפעס א צאמגעלייגטע זאך וואס איז געזיצן אויפן פלאר, וואס איז געגאנגען דרייסיג פיס הויעך, מיט א שטריק פון אויבן, און ווען מ'האט געזאגט גאו, איינער איז געווען אין בוידעם אין די סקווערע בית מדרש, מ'האט געגעבן א צי און דאס איז ארויפגעפארן, ס'איז אויסגעזען ווי א געהעריגע בילדינג. משוגענע זאכן, איך קען איך קען עס אפילו נישט עקספלעינען וואס ער האט אלס געמאכט. בקיצור, די, ס'איז געווען נעבעך די מעשה פון די טעראר אטאק אין ארץ ישראל כ"ב אב, אויב איך געדענק גוט. די באס פון די כותל נאמבער טו, יעדער געדענקט די מעשה, אסאך אידן געהארגעט געווארן נעבעך, און ס'איז אוועק דארטן א פרוי מיט א קינד, איינער פון זיי, און איר מאן איז א משגיח אין די סקווערע ישיבה, בקיצור מ'גייט שרייבן א תורה. געשריבן א תורה, אקעי וואס טוט מען יעצט? מיין ברודער זאגט איך וועל מאכן עפעס אפשר פאקלען מיט ער גייט מאכן עפעס א גאנצע זאך, די אנדערע ברודער זאגט איך וועל מאכן דאס, בקיצור מ'האט געמאכט א מיטינג מ'איז געזיצן ביי א דיינינג רום טיש און זיי האבן מיך גערופן אקעי דו וועסט מאכן די מוזיק, מ'גייט נעמען עפעס א שטיקל טראק דו וועסט ארויף לייגן דארטן די ספיקערס, אונז גיימער בויען א חופה, און בקיצור יעדער האט גערעדט איידיעס. בקיצור איך האב געזאגט גראדע האב איך פאון קאלס דא דארט נאך הכנסת ספר תורה אז אפשר זאל איך אויסלייגן די געלט פאר די חופה און און מ'וועט זעהן אפשר איך בלייב מיט די חופה אפשר נישט. בקיצור מ'האט געמאכט א הכנסת ספר תורה איך ווייס נישט כ'האב עס נישט עדווערטייזט אין קיין שום פלאץ איינמאל די טראק איז געווען פיניש האב איך אנגעפאנגען צו באקומען פאון קאלס פון אלע זייטן אפשר ביסטו עוועילעבל יענע טאג יענע טאג מ'האט געבויט א קרוין פארשטייט זיך א הערליכע קרוין. און פון דארטן איז אלעס היסטערי, ניינצן א האלב יאר צוריק בערך. וואו. וועלכע, וועלכע, וויפיל יאר צוריק ביסטו אריינגעגאנגען אינעם צווייטן טראק? היינט, וויפיל טראקס האט עטס היינט? איך האב היינט זעקס טראקס און איך בוי צו א זיבעטע. Wow! ברוך השם. דו וואלסט גע'חלומ'ט אז קארנס האט זיבן טראקס? פארוואס דארף מען זיבן טראקס? אה, צו ענטפערן דאס פארוואס מען דארף זיבן טראקס איז. ברוך השם די עולם וויל מיין סערוויס זייער שטארק, מענטשן ווילן א פראפעשענעל הכנסת ספר תורה פון, מען מאכט עס איינמאל אין לעבן מען וויל עס מאכן די ריעל די רייט וועי, און זייער אסאך מאל איך ווער זייער שנעל פארנומען, יעצט יעצט איז אינמיטן די סיזען יעדער וויל זונטאג יעדער וויל די זעלבע זייגער, און איך פלעג טראכטן אך אננעמען דרייע וויל איך זיין אויף איין פלאץ זעקס אזייגער וויל איך זיין ערגעץ אנדערש, און איך ווער נערוועז, דער קאסטומער ווערט נערוועז, אפגעמאכט יו נאו וואט, איך שטעל א טראק פאר יעדע הכנסת ספר תורה, ווילאנג ס'פעלט זיך אויס רואיג, קיינער יאגט זיך נישט, שיק ארויס עקסטערע סטעף איבעראל, און ברוך השם יעדער קאווערט און. יעצט לאמיר צוריק גיין פאר א סטעפ צוריק, וואס האבן מענטשן געטון פאר קארנס הכנסת ספר תורה טראק, ווי אזוי האט א הכנסת ספר תורה אויסגעזען, ס'איז בכלל נישט געווען קיין זאך, ס'איז פלעין געווען א. ס'איז געווען מענטשן וואס האבן גענומען א טאו טראק וואס מ'שלעפט קארס, האט ארויף געזעצט אין יענע צייטן א פלעטבעד. א פלעטבעד. אין יענע צייטן איז געווען בענדס, סאו ס'פלעגט זיין א נארמאלע זאך האסט געזען א בענד אויסגעשירעט די זייטיגע וועג, ס'איז זייער לאנג צוריק געווען אפילו איך געדענק עס נישט פונקטליך, איז בערך אזוי געווען. מ'האט אויפגעשטעלט און גענומען א דזשענערעיטער, א טראק, ס'האט אויסגעזען ווי ס'האט אויסגעזען, גענומען א טלית, א שטיקל חופה, ס'האט אויסגעזען. און אפילו פאר דעם, פאר דעם מלחמה פלעין געווען א חופה וואס מ'איז געגאנגען פון די הויז אמאליגע צו בית צייטן, מדרש. אלטע פיקטשערס איז געווען, גענומען א טלית און מ'האט גענומען מיוזישענס דארף נישט זיין צוגעבינדן צו קיין עלעקטריק, און מ'האט נאכגעוואקט. אזוי האט אויסגעזען הכנסת ספר תורה. אין ארץ ישראל נאך דא א ספר תורה וואס קומט ארויף יעדע יאר פון צפת צו מירון, און זיי פאנגען אן אין צפת און זיי וואקן ארויף צו מירון מיט די, אויף אזא מין סטייל. פאר ל"ג בעומר. פאר ל"ג בעומר. Wow. סאו דו האסט געהאט. דו האסט געהאט אויפגעשטעלט פול מיט טראקס, מיינט דו האסט יעצט זיבן, יא? דו בויסט יעצט דיין זיבעטע. יא. האסט אנגעהויבן גראד מיט אקעי איך דארף יעצט צוקויפן נאך זעקס טראקס און געגאנגען ווייטער? ניין אדער ניין, איך יעדע האב מיך טראק געהאלטן, איז איך האב מיך געגאנגען? געהאלטן זייער שטארק צו איין טראק ווייל ס'איז א גאנצע עבודה צו מאכן א טראק, איך קען נישט קיינעם קאפיען, געמוזט מאכן אייגענע איידיעס וויאזוי די ספיקערס פארן ארויף, ער איז געווען אויף מיין טראק גענוג מאל געזען ווי קומט אן א טראק דו כאפסט נישט ווי גייט דא ארויסקומען ספיקערס וואס גייט אויף איינמאל ס'הייבט זיך אויף א קרוין פליעט ארויף דרייצן פיס הויעך ספיקערס פארן ארויף ס'פאנגט אן צו ארבעטן זאכן ס'איז איז ס'איז ווען געווען דו זייער זעסט דעם באקס ווען דו זעסט דעם טראק אויף די הייוועי איז עס א פיקאפ טראק שלעפט א צוגעמאכטע יו-האול. אזוי ווי א יו-האול אר לייק ווייסט אזא קליינע בודקעלע א שעפט ענד ווען הי שאוס אפ מ'נעמט אראפ דעם פלעסטיק און אלל אוו א סאדען הייבט אן ארויסצואוואקסן דערפון הערנער א קרוין אינמיטן מיט ספיקערס ס'פארט ארויף ס'איז זייער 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 אינטערסאנט. סאו די טראק דיין ערשטע טראק איז גראד געווארן געבויט אזוי ווי ס'איז אדער ס'איז ניין געקומען ניין. מיט צייט וואס יעדע זאך האסטו אפגרעידעד? מ'האט קודם אנגעפאנגען א פלעינע טראק און מ'האט געקומען דארטן זעקס שעה פאר הכנסת ספר תורה און געבויט אויפן פלאץ מיט דרילס מיט זעגס, ס'איז געווען אזוי, ס'איז נישט געווען קיין גרינגע זאך, און איך האב. איך האב דעסיידעט איך וויל אריינלייגן, איך וויל ס'זאל קענען ארבעטן שנעל ווייל איך האב געדארפט קענען אניאגן אפאר הכנסת ספר תורות, סאו ווען מ'ענדיגט איין הכנסת ספר תורה אין נאו טיים פארט אראפ אלע ספיקערס די קרוין און מ'קען גלייך פארן צו די נעקסטע, סאו סאו ס'האט מיר געקאסט אסאך מער געלט צו מאכן אויף אזא מין וועג אבער אבער דאס איז געווען די די הצלחה פון די זאך עס צו מאכן אויף אזא וועג. יא באט ווען דו האסט אנגעהויבן ווי לאנג האט עס גענומען ביז ס'איז געווארן ווי ס'איז געווארן? ס'מיינט יעצט אבוויעסלי ארבעט עס מיט א גוטע סיסטעם, דו יעצט טוסט עס שוין עז ווי כ'ווייס וויפיל ספיק יאר. האב איך האב איך אפגעקויפט א גאראדזש און מ'ארבעט יעדן טאג דארטן, כ'ווייס נישט צו מענטשן וועלן עס גלייבן, פון צופרי ביז ביינאכט, מ'האלט אין איין מאכן בעסער זאכן, זאכן וואס איז גוט געווען נעכטן איז שוין נישט גוט היינט, לאמיר עס עקספלעינען אין איין וועג, א חתונה היינט צו טאג כאילו וועט עס וויסן, אמאל האט א וואן בענד געקענט קומען מיט צוויי ספיקערס, מען פאנגט אן די חתונה, היינט א מיוזישן וואס וואקט נישט אריין מיט אכט ספיקערס איז אזוי ווי ער איז נישט אנגעקומען אפילו, לייטינג מיט זאכן מיט, ס'איז נישט נאר פאר איינער וואס וויל זיך אויפרייסן, ס'איז געווארן דאס איז די וועג וויאזוי מען גייט צו צו א חתונה. יעצט יעצט נאכדעם ווען איך זאג מאכן בעסער, ס'קומט ארויס בעסערע טעקנאלעדזשי, איך האב קאסטומערס זיי ווילן מ'זאל קענען הערן גאסן ווייט, ס'איז נישט גענוג אז מ'הערט דא, זאל קומען, איז אזעלכע ספיקערס קאסטן משונה'דיגע געלט צו האבן אזעלכע ספיקערס, דזשענערעיטערס וואס מאכט נישט קיין נויז, ס'שמעקט נישט, ס'זאל זיין איינגענעם, עס קומט ארויס בעסערע איידיעס, פאלט אונז איין, אה יעצט גייט מען מאכן דאס, יעצט גייט מען מאכן יענץ, מ'גייט איבערמאכן די קרוין, אזויפיל זאכן קומען צו וואס די דימענד איז אזוי און און די קאסטומערס האבן הנאה פון דעם למעשה. סאו וואס דו זאגסט איז אז אפילו דו האסט שוין אויסגעארבעט אלעס זאל זיין פערפעקט און זאל גיין פון איין הכנסת ספר תורה צום צווייטן אריינלייגן ארויסנעמען, איז נאך אלץ דא יעדן טאג זאכן וואס דו טוסט און דו אפגרעידסט זאל זיין בעסער און בעסער. יא יא. און דאס טוסטו מיט אלע טראקס אדער דו טוסט נאר פאר דיין דריי טראקס וואס דו נוצט געווענטליך אדער כ'ווייס וואס נאכדעם די איבריגע צייט פון די סיזען למשל פאר שבועות יעצט ווען ס'קומט אסאך וועסטו נעמען פון די גראזש עפעס נאך פיר עקסטערע טראקס וואס דו האסט דארט. די ענטפער צו דעם איז אז אונז האבן געהאט אונזערע איין צוויי טראקס אונז האבן אלעמאל גענוצט, יעצט שטאט צו דאס אוועקפאקן אין די זייט און זאגן מ'גייט עס איבערמאכן, אונז האבן נישט די צייט ברוך השם ווייל ס'נעמט אפאר וואכן און מ'דארף שוין זונטאג ארויסשיקן די טראקס, האבן אונז גענומען נייע טראקס און מ'האט אנגעפאנגען צו ארבעטן יענע טראקס, מ'האט צוגעגרייט יענע טראקס און מ'האט געפיקסט די אלטע טראקס, מ'האט געארבעט, בעסער געזאגט אונז האבן געמאכט גענוג טראקס אז איין טראק זאל קענען זיין אינדרויסן פון דינסט און מ'זאל קענען עס געהעריג איבערמאכן. דאס איז די וועג וויאזוי אונז אפערעיטן יעצט, דאס איז אויך די ענטפער פארוואס אונז דארפן אסאך טראקס. סאו ס'מאכט זיך אמאל אז ס'דא הכנסת ספר תורה, יעדער טאנצט און פלוצלינג ס'רעגענט. אונז האבן שוין געהאט אלע מיני וועטערס פון שניי ביז רעגן. וויאזוי ארבעט מען מיט די יעצט איינע פון די ספיקערס זאכן, מיט די זאכן? איינע פון די זאכן איז די טייערע ספיקערס איז געמאכט ס'זאל קענען נעמען רעגן. די חופה איז געמאכט ס'זאל נישט אריין רעגענען. סאו די אלע דאס דאס איז פון די זאכן וואס מ'ארבעט אויס וואס מענטשן ווייסן נישט וואס ליגט אונטער דעם אז דער איד זאל קענען אנגיין מיט זיין הכנסת ספר תורה, ער גרייט זיך צוויי יאר פאר דעם, ווען ער קוקט ארויס און ער זעט רבונו של עולם ס'רעגנט וואס טוט מען? און איך בין די ערשטע וואס בארואיגט אים, דאונט ווארי די מוזיק קען ווייטער שפילן, די חופה וועט זיין גוט, און איך האב שוין אפילו היינט צו טאג אז מען קען די די בעל שמחה קען ארויף קומען אויפן טראק, כ'האב א סטעידזש, ער קען מיט די ספר תורה מיט בענקלעך קען ארויף קומען, די מוזיק שפילט ווייטער, און ס'האט נאך א מעלה, איך האב סקרינס היינט וואס אויב דו ווילסט פרעגן וועגן דעם, וואס מען קען זען ווי די בעל שמחה זיצט אינעווייניג סיי אין די הויז בשעת ער שרייבט זעט די עולם אויף די גאס, און סיי ווען ער איז אין די טראק קענען זיינע געסט פון ביידע זייטן זען ווי ער טאנצט מיט די תורה אונטער די חופה, און אויב ס'רעגנט איז ער אינעווייניג זעט מען אים ווייטער. זיין משפחה וואס קען נישט קומען קען מיטהאלטן פון פון א הוק-אפ זען וואס גייט פאר. דיין סייז פונעם טראק איז א ספעסיפיק סייז, דאס איז ביי לאו די סייז, אדער ס'איז פראפארשענד אז זאלסט קענען איזיער פארקן אדער דאס, ווייל ס'וואלט געווען סאך גרינגער וואלטסט געהאט מער פלאץ אויפן טראק, צו ס'איז פאר זינגערס צו ס'איז פאר מיוזישענס צו ס'איז פאר די פעמילי אליינס אזוי ווי דו האסט געזאגט דו וועסט ארויפזעצן מענטשן. די טראק האט א ס'איז א געזעץ א טראק קען נישט זיין ברייטער ווי אכט א האלב פיס, נישטא אזא ס'נישט זען א טראק ארומפארן פון די גרעסטע ביז די קלענסטע, אכט א האלב פיס דאס איז עס. סאו אונז האמיר סאו אונז מאך מיר איידיעס וויאזוי צו קענען מאכן לענגער אזוי ווי ווען מען סעט אויף כ'האב א סטעידזש וואס קומט ארויסצופארן כ'האב אלע מיני איידיעס וויאזוי עס צו מאכן אויפן פלאץ גרעסער די מערסטע וואס מען קען כ'האב סטעידזשעס אז די העכערע זינגערס די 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 קינדער שטייען העכער אלע מיני וועגן עס צו מאכן אויף די וועג. די די וואס די לענגט פון די טראק? יעצט האבן אונז אויך אפאר סייז, אונז האבן א טראק וואס איז 25 פיס, אונז האבן א 30 פיסיגע, און אונז האבן א 16 פיסיגע. יעצט ווען ס'קומט א גאנצע קווייער פון זינגערס, איך פרעג אלעמאל די קאסטומער וואס וואסערע הכנסת ספר תורה, וואס גייט דא זיין, וויפיל מענטשן גייען זיין, איז עס א ישיבה, איז עס לעילוי נשמת איינער וואס גייט האבן אסאך געסט, איך פרעג אלע דיטעילס אויס און לויט דעם ווייס איך וועלכע טראק צו רעקאמענדן. יעצט גייסטו האבן זינגערס ווילסטו האבן א שיינע גרויסע סטעידזש, אז דו גייסט האבן פרי רעקארדעד מוזיק דארפסטו נישט האבן, איז נישטא קיין ניד אויף די ווארט גרעסערע טראק. סאו דו האסט א אפשען פון פרי רעקארדעד מיוזיק אדער האסטו א אפשען פון לייוו מיוזיק עז פאר עז א וואן מען בענד? יא. האסט שוין געהאט אויף דיין טראקס האסטו שוין געהאט א פול בענד? סאך מאל. און ווי אזוי קענסטו בשעת מעשה וואס דו דו רוקסט ארום די טראק בשעת די הכנסת ספר תורה, ווי אזוי ביסטו אנגעגרייט צו זיין אין בית מדרש רעדי צו שפילן די רגע וואס מען קומט אריין אין בית מדרש? יעצט דו דארפסט אזוי. דאך אריבערפירן דיין עקוויפמענט פון די טראק צו די בית מדרש, ניין? סאו די ענטפער צו דעם איז אז ווען איינער רופט מיך פאר הכנסת ספר תורה, ער געבט מיר אריין די ליסט, איך דארף האבן מוזיק אויפן טראק אין בית מדרש ביי די סעודה, איך זע אלץ לויט די מצב וויאזוי זיך אויסצושטעלן, ס'הייסט אמאל וועל איך גיין און איך וועל נעמען א מיוזישען טו מיר א טובה דו ווארט מיר אפ אין בית מדרש צו שפילן, דו זאלסט זיין ביי די סעודה גרייט, און אזוי שטעל איך מיך אויס מיין טאג. נאכדעם האב איך אסאך מאל וואס מען וויל איך זאל זיין די מיוזישען, אדער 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 דער קאסטומער הייסט מיך הייערן א מיוזישען אדער ברענגט ער אליינס א מיוזישען, גייט דער מיוזישען פאר דעם בית המדרש, ער גרייט זיך אלעס צו, און נאכדעם קומט ער מיט זיין קיבארד אויפן טראק, צען מינוט פאר די ספר תורה גייט אריין צינד איך אן א פרי רעקארדעד מוזיק און ער גייט אריין מיט זיין קיבארד אין בית מדרש אפצואווארטן די עולם. סאו דו האסט סיי אויפן טראק סאונד סיי אין בית מדרש, און אסאך מאל קענסטו האבן אפילו אין די האל צוגעגרייט סאונד רעדי פאר. יא. Wow. און אסאך מאל אין די הויז אויך. יא. און ווי אזוי טוסטו דאס? כ'מיין דו האסט דו האסט זעקס זיבן הכנסת ספר תורות אין איין זונטאג, וויאזוי טוסטו אלעס צוזאמען, מאך זיכער אז אלעס ארבעט און אפערעיט? סאו איך האב א סטעף, ווען ס'קומט צו גרויסע הכנסת ספר תורות בין איך אויסגעשטעלט, איך האב מסתם אכצן מענטשן וואס ארבעטן פאר מיך, איך האב א מיוזישען וואס זיין דזשאב איז ער דארף יעצט גיין זיין די בית מדרש די זייגער יענע זייגער די האסט לויט די טאג יעדן ס'נישטא קיין צוויי הכנסת ספר תורות די זעלבע וועג יעדע מאל לויט די מצב וואס מען וויל אזוי שטעל איך מיך אויס. ס'דא למשל פלעצער וואס איך ווייס די מיוזישען וועט זיין זייער גוט, א ספרדישע פאר די עולם, א ליטווישע, לויט דעם שטעל איך צו די זאך. כ'גיי צו א געוויסע חסידות, כ'וועל וויסן זיי וואלטן געוואלט אזא מין מיוזישען, וועל איך דארט אהינשטעלן יענע יענע מיוזישען. און ווי סאך געלט, אויב איך מעג פרעגן, גייט אריין אין א עווערידזש טראק? ס'מיינט דו האסט סיי מסתם די עלטערע, כ'ווייס וואס וואס איז שוין אביסל אלט, און נאכדעם האסטו די נייע וואס דו האסט יעצט אינוועסטעד, נאכדעם האסטו אינצווישן, כ'רעד א עווערידזש טראק וויפיל קאסט דיך צו בויען? אלעס איז קאסטום, ס'הייסט ס'איז נישטא קיין זאך וואס דו קענסט קויפן, ס'איז נישט אזוי ווי האסט געלט גייסטו אריין דו קויפסט א קאר, כ'קען נישט קאפיען פון קיינעם ווייל יעדע איידיע וואס ווערט געמאכט דארף איך אליינס אויפקומען, היידראליק, וויאזוי זאכן פארן ארויף, ווי שנעל די קרוין זאל זיך דרייען, ס'איז א קאסטום מאשין, ווי שנעל, וויפיל עלעקטריק ס'זאל געבן, ס'איז צו שנעל איז עס זיך א פען, יעדע דיטעיל ליגט, ס'ליגט זייער זייער אסאך זאכן אין דעם, און היינט צו טאג למשל א טראק קאסט סאך מער ווי אמאל פאר אפאר ריזענס, ווייל קודם די ספיקערס, צו האבן די ספיקערס וואס איך האב היינט איז פיר מאל די פרייז, סיי סיי די פרייזן זענען ארויף און אלעס, און סיי איך זעה דאך שוין נאך אזויפיל יאר וואס די עולם דארף, איך קום אין וויליאמסבורג אין בארא פארק הכנסת ספר תורה, איך ווייס אז חוץ דעם וואס איך דארף קאווערן די גאס, זאל מען הערן גאסן ווייט, סאו דארף איך האבן מער און בעסערע עקוויפמענט, למשל פאר די רואיגקייט פון די קאסטומער, איך קום מיט צוויי דזשענערעיטערס צו הכנסת ספר תורה, פארוואס? אין קעיס איינס מאכט א פראבלעם, קאסטומערס ווייסן דאס נישט וואס ליגט ביהיינד, אלץ פאר זייער רואיגקייט. קען האבן ספיקערס וואס איז געמאכט אויב ס'רעגנט, דאס הייסט אפילו נאר אויב ס'רעגנט, אפילו פאר די אויב, איך האב שוין ספיקערס וואס איז געמאכט אין די רעגן. סאו די ספיקערס קענען זענען סיי וואטערפרוף, זענען סיי מ'הערט זיי זייער הויך פאר גאסן ווייט, און דו זאגסט פריער האסטו געמענטשענט אז די חופה איז וואטערפרוף, וואס הייסט ס'איז וואטערפרוף? ס'איז א ספעשל מאטעריאל וואס לאזט נישט דורך קיין וואסער. ס'גייט אזוי ווי אזוי ווי א שלאק לאמיר זאגן, ס'רעגנט ס'נישט קיין סחורה. ס'איז נישט קיין סחורה, ס'איז א ווייניל, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'רופט עס. ס'דארף זיין א ספעשל מאטעריאל אדער ס'מאכט נישט קיין חילוק? אלס די ענין אדער אלס? יא אלס די ענין. ניין, כ'האב קיינמאל נישט געהערט. דארף נישט זיין קיין טלית? דארף נישט זיין קיין טלית, ניין, א חופה. און איך באמערק אז דיינע חופות האבן רעדלעך. יא. און ס'פארט. אמאל האט מען געגאנגען מ'האט גענומען א טלית אדער כ'ווייס עפעס א שטאנג און מ'האט עס ס'געהאט א ארויפגעלייגט. הוק יא, פון ביים אויבן. סוף. יא. און מ'האט אריינגעהוקט, יענע טלית ווייס איך נישט וואו ס'ליגט, באט מ'פלעגט אריינהוקן די פיר קארנערס. און ס'פלעגט זיין. ס'קומט ארויס איינמאל א יאר ביי קול נערים. אה, אקעי. ס'איז אין די בימה. אבער ס'איז אייביג געווען די איינע פעטער וואס האט געהויבן העכער דעם טלית. יא, ס'איז אייביג געווען אנאיווען די טלית. יא. סאו, דו שטעלסט אויף יעדע מאל די חופה עקסטרע? ס'איז א מין וועג געבויט אז ס'זאל זיין. ס'איז געבויט אויף א מין וועג אז ס'האט נישט קיין איין טול, נישט קיין האמער, נישט קיין זעג, נישט קיין סקרוס, גארנישט. ס'איז א פאזל. א פאזל. און דו שטעלסט עס צאם יעדע מאל און דו לייגסט עס צאם און ס'פיט אריין די טראק, ס'פלעין שטאנגן גייט ווייטער. און כ'האב באמערקט אויך אז ס'האט לייטס היינט. ווי פלאגסטו אריין די לייטס זאל קענען פלאגסט פארן נישט אריין, מ'האט געמאכט בשעת'ן? ספעשל לייטס וואס ארבעט מיט בעטערי וואס קען ארבעטן גענוג גענוג שטארק שעות אין די חופה. אין די חופה. אויך א מסכתא פאר זיך ביז איך האב שוין באקומען די לייטס וואס איך וויל. יא. אקעי סאו ס'דא אמאל וואס, אקעי איים גאנא טאלק ענגליש נאו, איים גאנא סטארט, יא? לכבוד שבועות מעגסטו רעדן אידיש. קענסט רעדן ענגליש איך וועל ענטפערן אויף אידיש אויב איך פארשטיי וואס דו פרעגסט. פערפעקט. דו יו געט בוקינגס לאנג דיסטענס עווער? פון למשל פלארידע? אונזער טראק איז שוין געווען אפאר מאל אין פלארידע. אין יוסטאן טעקסאס, דאלאס טעקסאס טו בי עקזעקט, מישיגן, וואשינגטאן די סי, באלטימאר, און באלטימאר טאראנטא. בין איך געווען מיט דיר. יא, ביסט געווען? איך קען נישט געדענקן אלע. איך בין געווען מיט דיר סיי אין באלטימאר און סיי אין טאראנטא. אין טאראנטא, אין קענעדע, איך מיין מאנטריאל, איים סארי. זיי האבן נישט געמאכט קיין פראבלעם ווען ביסט אריבער די בארדער? ניין, איך האב פראטעקציע דארט מיט די חברה. האלא, אזא אז, דארף מען רעדן, מיין ברודער מאכט חתונה. סאו איין מינוט, סאו האלד אן, סאו יו, ווען ווען יו גאו, לעטס סעי אוט אוו סטעיט, לאנג דיסטענס, יו טשארדזש פאר א לאט מאר, יו טשארדזש דזשאסט פאר טרעוועלינג, יו טשארדזש פאר האטעלס, כ'טשארדזש אסאך ווייל צו פארן צו פלארידע, געווענליך ווי ס'ארבעט, איך כאפ א פלייט און מיינע חברה זעצן זיך ארויף אויף די ראוד, כ'געב זיי געלט פאר האטעלס מיט עסן מיט כ'דינג זיי אפילו א קאר זאלן זיין באקוועם, כ'מאך עס אויף א וועג זאלן עס ענדזשויען צו וועלן גיין. און ס'איז א, ווען ס'נעמט פינף און צוואנציג שעה די וועג, פארן זיי נישט ארויס פינף און צוואנציג שעה פארדעם. איך פאר מיין רואיגקייט וויל איך זאלן שוין זיין אויף די ראוד צוויי טעג פריער. סאו דאס איז די וועג וויאזוי איך מאך עס ווען איך גיי אהין דארט. און דו האסט ערגעץ אנדערש חוץ פון ניו יארק אדער ניו דזשערסי וואטעווער ביסט לאוקעיטעד האסטו טראקס למשל אין פלארידע אויב ס'דא אסאך דאס האסטו דארט דעדיקעיטעד א טראק? כ'האב שוין געטראכט פון דעם אבער ס'איז דאך נאך אלץ נישט דא גענוג הכנסת ספר תורה'ס צו לאזן דארט א טראק. סאו יעדע הכנסת ספר תורה וואס איז עניוועיר אין די סטעיטס טרעוולסטו אראפ? כ'האב איינמאל געהאט, כ'האב געהאט אין מאנטריאל דריי הכנסת ספר תורה'ס, איים סארי, כ'האב געהאט אין טאראנטא דריי הכנסת ספר תורה'ס איינס נאכן צווייטן, פיר דריי זונטאגס, און די לעצטע איז געווען אין מאנטריאל, סאו כ'האב געלאזט די טראק פון די ערשטע, און כ'האב געהאט א דרייווער וואס האט וואס האט מיך, איך האב געכאפט די פלייט די לעצטע מאל צו צו מאנטריאל צו אויפפיקן, זיי האבן מיך אויסגעפרעגט זייער זייער לאנג אויפן וועג צוריק וואו איך בין געווען, זיי האבן עפעס נישט, ס'האט נישט געשטימט. יו עווער העוו אוט אוו די קאנטרי? איך בין אמעריקאנער, דו מוזט מיך אריינלאזן, דו קענסט נישט, כ'האב געוואוסט, כ'האב געוואוסט אין וואס איך גיי אריין און איך האב עס. נאו איי מין אווערסיס, יו עווער העוו אווערסיס? ניין, איך בין געווען אין קערעסטיר, דאס איז א אינטערעסאנטע זאך, נישט מיט מיין טראק, איינער האט מיך אראפגערופן, איך וויל מאכן א הכנסת ספר תורה דארט, זאלסט ראנען די גאנצע שאו. א פערד, א וואגן, א טרעין, די גאנצע עולם קען נישט האלטן ביים טאנצן, כ'האב געדינגען אזא טרעין וואס מ'האט חול המועד, כ'האב פיקטשערס דערפון, די גאנצע עולם איז געזיצן אין די טרעין, פארשטייט זיך אין די פראנט די מענער און בעק די פרויען, און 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 די פערד, צוויי פערדן, כ'האב אנגעטון קרוינען פאר די פערדן, כ'האב פיקטשערס דערפון. האסט געמאכט ספעשל פאר דעם אדער דו האסט פארשאפט? ניין איך האב קרוינען, איך האב געוויסט וואס איך דארף אלס מיטברענגען, איך האב געברענגט די סחורה פון די חופה מיט סיינס וואטעווער, בקיצור פארשטייט זיך דארטן די ספיקער האט איינער געברענגט דארטן, די חתונה איז געווען איינמאל די מוזיק האט אנגעפאנגען שפילן, די פערד האבן אנגעפאנגען צו לויפן, איך מיין זיי לויפן נאך יעצט. ס'איז אייביג ווען די מוזיק איז הויעך טאנצט א פערד. יא. ניין ווען דו לייגסט ארויף אויף מיין רוקן. איין פערד האט אייביג א פראבלעם מיט די הויעכע מוזיק. ווען דו לייגסט ארויף אויף מיין רוקן א ווען דו לייגסט ארויף אויף מיין רוקן א דזשענערעיטער לויף איך אויך. אקעי און ס'שמעקט מיט אלעס איך האב געמיינט מאיר אדלער געשפילט דארטן און איך האב קעיר גענומען פון די גאנצע זאך ס'איז געווען א זיסע הכנסת ספר תורה. כ'קען נישט פארגעסן. וועלכע זאכן שטעלסטו צו מיט די הכנסת ספר תורה? כ'מיין, וועלכע סערוויסעס? למשל פאקלען, יא? דאס ווייס איך, שטעלסטו אייביג צו, אינדרויסן די קינדער גייען מיט די פאקלען, וועלכע נאך זאכן איז דא ארום די גאנצע זאך וואס דו קענסט צושטעלן? אקעי, ס'איז דא, לאמיר גיין אזוי וויאזוי איך זאג פאר קאסטומערס זיי פרעגן, כ'קען צושטעלן א טראק, מוזיק אויף די טראק, ספיקערס, א חופה אויף רעדער, פאקלען, פעקלעך, קרוינען, פענדלעך, באלונען. בלונס ס'איז שוין היינט דא בלונס. וועלכע מינע בלונס? פארשטייט זיך אין די פייוו טאונס און דא און דארטן. כ'האב ספעשל געמאכט א די שעיפ פון א ספר תורה. וואס? עס זעט אויס ווי א ספר תורה איז א בלון? א ספר תורה א בלון, יא. און ס'איז היליום אדער ס'איז רעגולער? ביידע. Wow. אויך א פלעג. כ'האב אלע מינע קאסטומערס, איך בין צוגעשטעלט פאר. פאקלען איז פייער אדער לעקטער? פאקלען האב איך דריי מינע, איינס וואס איך האב אליינס געלאזט מאכן די פאקלען. Wow. כ'האב געדארפט באשטעלן בערך הונדערט טויזענט וואטעווער, צו קענען אראפברענגען די פרייז ס'זאל מיר נישט קאסטן אזויפיל, ווייל מיין קאפ לויפט אלעמאל, ס'דא מענטשן זענען נערוועז די קינדער מיט די פאקלען, סאו איך האב, איך בין צוגעשטעלט פאר יעדעם איינעם. כ'האב מלמדים וואס נעמען קעיר פון די קינדער, אויב ס'פעלט אויס. דער קאסטומער זאגט מיך ווי ווייט ער וויל גיין מיט זיין הכנסת ספר תורה. ס'דא א קאסטומער וועט מיר זאגן, איך וויל זיכער מאכן אלע קינדער וואס קומען צו מיין הכנסת ספר תורה, יעדער מוז אהיים גיין מיט א פעקל אדער פאקלען. ס'דא נאר פאר די גרעסערע קינדער. איינער וויל סיינס מיט לייטס, איך בין שוין דארטן א וואך פריער, מ'הענגט אויף, מ'שטייט מיט טשערי פיקערס און מיט, ווי ווייט יענער גייט גיי איך מיט. סאו גיי צוריק צו די דריי מינע פאקלען, וועלכע דריי מינע פאקלען? דריי מינע הייסט אזוי, ס'דא אזעלכע לייט אפ סטיקס, ס'הייסט בלינקעדיגע לייטס, פאר די קלענערע קינדער, נאכדעם דא די געהעריגע פאקלען, און נאכדעם דא איך רוף עס סעיפטי טארטשעס וואס ארבעט מיט בעטעריס. אזוי ווי יענץ האבן אויפן אונז אליינס טראק? געמאכט. אזוי ווי אויפן אזוי ווי טראק? אויפן טראק, די טראק ווערט איינגעפלאגט אה, אבער ס'איז דאס א איז פעיקע פייער. זייער לאנג געארבעט אויף דעם. וואו. כ'האב נישט געהאט, כ'האב עס נישט געקענט, כ'האב עס געזוכט אין די גאנצע וועלט, כ'האב עס נישט געוואלט אליינס דארפן מאכן, אבער איך האב, ברוך השם, ווען איך, ווען איך וויל עפעס, ס'גייט געשען. כ'מיין, מער פון נאכאמאל. צייט. באט ס'געשענט. מיינע, מיינע ארבעטערס פלעגן לאכן, איך האב געזאגט איך גיי איין טאג האבן סקרינס אויף מיין טראק. יא יא, דו גייסט האבן סקרינס, יא. איין טאג איך האב סקרינס. האסט שוין געהאט אמאל אזא זאך? האסט געמאכט א ראנג עדרעס? כ'האב איינמאל און געמאכט. ס'איז, איין מינוט לאמיך ענדיגן מיין קוועשן. אה אקעי. און ס'איז פונקט געווען א תנאים אדער א ווארט אין יענעמ'ס הויז סאו דו האסט געזען ס'טוט זיך דארטן, דער עולם קומט דער עולם גייט, און דו האסט אויפגעסעט דיין טראק, און אינמיטן כ'הער נישט. אזא מעשה האב איך נאכנישט געהאט, כ'האב געהאט אין די פייוו טאון גייסט צוויי נאך האבן. עדרעסעס. ווינטש מיך דאס. גייסט נאך האבן. אקעי, ווען איך קום ווען איך קום אן צו הכנסת ספר תורה, איך בין יעצט געווען אין, איך בין געווען אין באלטימאר און אין סילווער ספרינג די זונטאג. צוויי עדרעסעס, איך קום אן צו א הויז און איך זע ס'שטימט נישט די נאמבער. כ'האב מיך ארום געדרייט דארטן א גאנצע צייט, ביז איך האב אנגעפאנגען, כ'האב געזוכט א מזוזה, איך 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 קוק גלייך צו ס'דא א אינוויטעישאן אויף די טיר, איך בין נישט איך בין נישט אזוי תמימות'דיג, מ'קען גלייך זען צו דא גייט זיין הכנסת ספר תורה. אקעי, א פלאפ האסטו שוין אבער זיכער געהאט. א ביזנעס וואס האט נישט קיין פלאפ מיינט מיינט. ענדיג די מעשה, ענדיג די מעשה, נו. אקעי נו. וואס איז ניין, געווען ער אין זאגט ער האט זיך באלטימאר? ארומגעדרייט ביז ער האט געטראפן דעם אדרעס. אה. כ'האב גערופן די קאסטומער ביז כ'האב אים געכאפט, און ברוך השם האט עס נאך גענוג, כ'פאר ארויס גענוגנד צייט אז אפילו חס ושלום, פארשטייסט, האב איך נאך צייט צו צו פארן ווי מ'דארף. יעצט פאר מ'גייט ווייטער איז דא צוויי זאכן, נאמבער וואן איז אז אונז האבן א נייע זאך וואס הייסט סופארט קאמענטס, פאר מענטשן וואס ווילן דאנעיטן פאר די פאדקעסט צו סופארטן די קאוז, קענען זיי אריינלייגן אין די קאמענטס, איז דא א זאך וואס הייסט סופארט קאמענטס און מ'קען דארט געבן געלט פאר די פאדקעסט. נאמבער טו איז אז די ספאנסער פון די פאדקעסט איז, לאמיר זען צו זיי געדענקן, ווער ווער איז די איינער וואס האט צוטון מיט הייזער. הייזער? יא. ווער? אה, חיים. חיים האט הייזער. אוודאי, חיים האט הייזער. פון לעיקוואד? יא, די פארטי. חיים, אוודאי, חיים, אוודאי. חיים בלאו. און פון לעיקוואד. יא, פון לעיקוואד. חיים. פון לעיקוואד. חיים פון לעיקוואד. עקזעקטלי. פאר מענטשן. לעיקוואד, דזשעקסאן, טאמס ריווער, און די גאנצע געגנט, בריק. הייזער? חיים. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. סיי פאר מענטשן וואס ווילן קויפן, צו באקומען א גוטע דיעל, סיי פאר מענטשן וואס ווילן פארקויפן, צו קענען ארויסבאקומען די מערסטע ווען זיי פארקויפן עס, און אויכעט פאר מענטשן וואס. פירסט טיים בייערס, היז א ספעשעליסט אן פירסט טיים ווען בייערס. דו גייסט צו א עידזשענט קען עס אסאך מאל דורכפאלן די קאנטרעקט ווייל זיי זענען נישט ווייל זיי זענען נישט עקספיריענסד. חיים איז עקספיריענסד און ער קען זיכער מאכן אז די קאנטרעקט פאלט נישט דורך. היל גייד יו טרו די האול פראסעס סמוד. געוואלדיג. ס'איז זייער סימפל. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. חיים האט הייזער. לחיים. ביי די וועי, האסט גערעדט פון לעיקוואוד, איך האב א פרענד אין לעיקוואוד וואס ער טוט עפעס אנדערש, איך האב גענוצט זיין סערוויסעס דעם שבת, איך האב געדארפט האבן א דירה פאר די וואך שבת, און כ'האב געקאלט מיין חבר, און די קאמפאני הייסט לעיקוואוד האוסט, סאו א שאט אוט טו לעיקוואוד האוסט, איי העוו טו סעי, די סערוויס איז געווען. דעטס די סאנג? יא. אמת? כל הכבוד. לעיקוואוד האוסט. לעיקוואוד האוסט. און יעצט האבן זיי ריברענדעד צו לאקזשערי קאושער ווילאס, סאו סיי לעיקוואד הויז דאט קאם און סיי פלארידע קאושער ווילאס אויף איין סייט אויף לאקזשערי קאושער ווילאס. Wow. יא. ווערי נייס. סאו צוריק צו אונזער אונזער תורה עפיסאוד. דערצייל מיר א מעשה פון א פלאפ וואס דו האסט געהאט. פון א פלאפ א הכנסת גוטס. ספר תורה? א גוטס. א ריעלי גוד וואן. א פלאפ פון הכנסת נא ספר נאט תורה. דעט וואן אבער נישט א יענע, בעסערע. נישט יענע, איינס וואס ליגט דיר טיף אין די ביינער. א פלאפ פון הכנסת ספר תורה. איך טריי צו טראכטן, איך קען עכט כ'קען נישט דיך געבן א קיין. עקזעמפל וואס ער וויל הערן, ער וויל הערן אז די טראק האט אנגעהויבן פארן און דו ביסט אראפגעפאלן און. ניין, איך וויל הערן ס'האט זיך אויסגעלאשן די דזשענערעיטער יא, און דאס מ'האט איז א נישט געקענט עס, יו קאדנט געט טו סטארט איט, און די בעל שמחה שטאט ער זאל עס דאס פארשטיין. פאר א זינגער איז דאס א פלאפ. כ'וועל דערציילן א מעשה כ'האב געהאט יעצט יעצט אין קאוויד צייט. איך האב איינער געוואלט האבן א הכנסת ספר תורה אין נו, נייעגרע פאלס קען זיין, די צווייטע זייט, און ס'איז שווער צו טרעפן דרייווערס ווייל מ'מוז זיין וועקסינעיטעד מיט זאכן. קעפענעיטעד און וועקסינעיטעד. איך ווייס נישט, פיינעלי איינער זאגט מיר יא איך בין וועקסינעיטעד, ער איז קלאר מיט זיך און ער האט די אינפארמעישן, ער האט אהער ער האט אהין, פיין נאו פראבלעם, כ'האב געטשעקט נאכאמאל מיט די עסקן און ער זאגט מיר דארטן אין מאנטריאל, ער קען די גרעניצן פון דאס און ער זאגט מיר מאך זיכער יא ער איז ער געפארן און ער איז אנגעקומען געקומען צו די גרעניץ מ'האט אים מסביר געווען אנטשולדיגט דארפסט האבן צוויי דאזעס דארף אריבער גיין צוויי וואכן פון די ערשטע ביז די צווייטע האסט געמאכט איינס די האלסט נאכנישט ביי די צווייטע דריי דיך אויס איך שטיי אין מאנראו דעמאלטס איך אין קרית יואל איך האב געהאלטן מיטן אויפהענגען א סיין פאר הכנסת ספר תורה איך האב געמיינט ס'איז געווען פרייטאג ערשטע קוועשן איז ווי גייט דער איד זיין אויף שבת? ער גייט זיצן ביי די גרעניץ? צווייטנס איז דא הכנסת ספר תורה וואס דארף זיין זונטאג, איך פאר די רואיגקייט האב איך אים ארויסגעשיקט דווקא פרייטאג אז אין קעיס איך האב נישט געהאט קיין צייט זאל פארן מוצאי שבת סאו מיך איז ווערד געווען צו באצאלן א שבת גיי אהין. און וואס טוט מען יעצט? איך האב גערופן דעם איך האב גערופן יענעם סוף איז געווען דער איז געווען א חבדסקער שליח וואטעווער ער איז געקומען ארויסצופארן פון מאנטריאל די האט גרעניץ, עס איבערגענומען. ער האט איבערגענומען דעם טראק, כ'האב דערמאנט פון די מעשה פון ר' דן מיט די די בעל אקדמות, זיי זענען געבליבן די זייט סמבטיון, איך ווייס נישט וואס, איך האב אים שנעל פלאצירט אין באפעלא ער זאל זיין אויף שבת האבן צו עסן, זיי האבן גענומען דעם טראק, ער האט אפגעווארט, ער האט אפגעווארט ביז נאך זונטאג די הכנסת ספר תורה, מען האט אים צוריק געברענגט די טראק. סאו נאכאמאל, ברוך השם מיין ערשטע זאך איז געווען. סאו דו האסט א סטעישן לעבן די גרעניץ הייסט? כ'האב נישט קיין סטעידזש ביי די גרעניץ, וואס הייסט? א סטעישן. א סטעישן! דו האסט א סטעישן אז מ'זאל קענען דיינע דאס מען פארקט עס אין די זייט און מ'קומט ארויס און מ'נעמט עס איבער. סאו די שליח וואס עיבל טו. די שליח האט פראטעקציע דארטן און ס'איז געווען א יו-האול טראק אויך גערענט, ס'איז געווען אפאר, ס'איז געווען גענוג סיבות פארוואס מ'זאל אים נישט אריינלאזן. און פרעג נישט קיין קשיות, די מציאות איז געווען, ער איז געקומען, מען האט עס ארלעדיגט, און ער האט געמאכט א, איך האב באשטעלט די מיוזישן וואס האט געדארפט שפילן דארטן, האב איך אים באצאלט מער געלט ער זאל העלפן אויפסעטן די טראק. אה, ביקאוז הי דאזענט נאו האו. און איך בין געווען מיט אים אויפן פאון א גאנצע צייט, יעצט טו דאס, טו יענץ, ווייל די קאסטומער מוז האבן הכנסת ספר תורה. און ברוך אקעי, השם. סאו דאס איז, דאס איז א פלאפ וואס האט געהאט א גוטע ענדינג. איך וויל איינס וואס האט געהאט א בעד ענדינג. ווען איך האב אנגעפאנגען מיין ביזנעס איז דעפענעטלי געווען דאס. איך געדענק, איך געדענק א קאסטומער, איך האב אים צוגעשטעלט אלס מיוזישן, איך האב נאכנישט געהאט דעם ליין, און און איך האב אים באשטעלט די דזשענערעיטער, און איך געדענק ער האט געשריגן נאכדעם, דזשענערעיטער שמענערעיטער, עס האט נישט געארבעט, און איך זאג פאר זיין זון, שעפעלע, איך וואלט, איך, ווען איך קום צו שפילן ביי א חתונה האל, איך דארף נישט וויסן ווי די עלעקטריק באקס איז, איך קום אן, איך בין די מסדר קידושין, איך קום אן אינמיטן. איך דארף נישט וויסן ווי מען קאנעקט לעקטעריק, איך קום אן, איך פלאג מיך איין און גאנגען ווייטער. כ'האב געטון א טובה פאר דיין טאטע, ער זאל נישט, די בעל שמחה זאל זיך נישט שלעפן מיט איין האנט א ספר תורה און איין האנט א דזשענערעיטער, האב איך אראפגענומען זיין פרעשור. דו פארשטייסט וואס איך האב יעצט געזאגט? דעט וואלד בי א געוואלדיגע פיקטשער, איך האלט דא א ספר תורה און דא א דזשענערעיטער. וואס איז דאס? נא דאס איז פאר די טראק. פאר די יא. יא סא איך האב ליב אז דו האסט אריינגעברענגט די מעשה מיט אקדמות אזוי ווערט עס באמת א שבועות עפיסאוד. אה. יא. טאקע. ביסט נאכנישט אויפגעקומען מיט א איידיע וויאזוי צו מאכן הכנסת ספר תורה אין שבת אדער אין יום טוב? כ'האב געהאט א מעשה איינער אין וויליאמסבורג האט מיך געבעטן פאר גרויס געלט איך זאל האבן געפארקט די טראק שבועות און די קרוין זאל זיך דרייען איך זאל נישט דארט זיין. כ'האב אים געזאגט, דאס איז די לעצטע זאך וואס פעלט מיר אויס, אז אז אידן זאלן זאגן איך אפערעיט אין יום טוב. דער עולם וועט דאך נישט וויסן אז איך זיץ אינדערהיים און עס טשיז קעיק, און א טראק ליגט אין וויליאמסבורג. מ'וועט זאגן דער קארן איז געקומען, ער האט געברענגט זיינע גוים, איך ווייס נישט וואס. ס'איז מיר נישט ווערד געווען, טו מיר א טובה. קודם פאר די רואיגקייט, וואטעווער, קינדער זאלן נישט טאטשן די טראק. יעצט צו א נישט אזא גוטע, יא. יעצט איז נישט אזא גוטע טאפיק וואס איך וויל אריינגיין דערין ביקאוז קודם כל איז דא זייער אסאך מענטשן וואס ווילן דיך זאגן שכוח פאר וואס דו האסט געטון אין יענע צייט, און איך רעד יעצט וועגן קאוויד, אינמיטן קאוויד די עולם איז געזעצן אינדערהיים, זייער אסאך מענטשן זענען אוועק, ס'איז געווען זייער שווערע צייטן פאר זייער אסאך מענטשן, דו ביסט געגאנגען, איך מיין ס'איז געווען חול המועד, אדער אפילו סתם אזוי, ארויסגענומען דיינע טראקס און ארומגעפארן איבעראל, עט די סעים טיים, ס'מיינט כ'ווייס נישט וויפיל טראקס ס'איז געווען, באט כ'געדענק ס'איז געווען איינע פלעטבוש, איינע בארא פארק, איינע וויליאמסבורג, מאנסי, לעיקוואוד, וואס איז געווען יענע צייטן, ווי ביסטו אנגעקומען מיט די איידיע, און דערצייל אביסל וועגן דעם. געזיצן אינדערהיים איין טאג אין די קאוויד צייט אזוי ווי יעדער איינער איינגעשפארט, איך באקום א פאון קאל פון ר' בנימין אייזענבערג דא פון דא אין בארא פארק, איך וועל זאגן די אמת ער האט נישט געוואלט איך זאל זאגן זיין נאמען, באט איך האב אים געזאגט אז איך גיי אים נישט פאלגן, ווייל די זכות איז צו גרויס, און אז ער וויל דארף ער מיך נישט וואטעווער. בקיצור ר' בנימין אייזענבערג רופט מיך אן, איר זענט ר' שלום פסח קארן? יא. איך וויל זאלסט יעצט נעמען אלע טראקס וואס דו האסט, זאלסט אנפאנגען צו קומען אין בארא פארק, שטעל צאם מוזיק, אלעס וואס האט מיט אמונה, מיט בטחון, ער איז א זייער א חשוב'ער רב, כ'מיין, כ'גלייב ביי יעדעם אין מיינע אויגן, א עסקן, א רב, אלע, מיט אלע מפרשים. ער זאגט מיר ס'איז פיקוח נפש ממש, באקומט פאון קאלס פון מענטשן זענען אראפ פון זינען, צו מענטשן האבן נישט געוואוסט מה ילד יום, וואס גייט זיין מארגן, מ'הערט יעדן טאג מענטשן שטארבן. דער איז קראנק, דער דער האלט ערב און דער דאס, און קינדער זיצן אינדערהיים נישטא קיין חדר. ער זאגט מיר ס'איז פיקוח נפש ממש, קום אריבער מיט די טראקס, פאר ארום א גאנצן טאג אין בארא פארק מיט מוזיק פון צופרי ביז ביינאכט. איך האב נישט געהאט וואס, איך מיין איך האב, נאכאמאל ס'איז נישט ווייל איך האב נישט געהאט וואס צו טון בין איך געגאנגען, ס'איז א אונטערנעמונג. דיסיידעד יו נאו וואט, איך פאר ארויס, איך בין געגאנגען, איך האב צוזאמגעשטעלט אביסל מוזיק. געלט אדער נישט קיין געלט? נישט גערעדט וועגן קיין געלט, גארנישט. איך האב געזאגט אז דו וועסט מיך געבן, איך דארף באצאלן די געז. ס'איז נישט געגאנגען אקעי, איך האב געארבעט פון ניין טו פייוו. אין אנדערע ווערטער, נישט אום שבת גערעדט, נו. מיך האט גענומען די וועג פון מאנסי צו בארא פארק א דריי פערטל שעה, אזוי ליידיג איז געווען די גאס. און ווען איך האב געטראפן א מענטש אויף די הייוועי, נאך א איד, האט מען זיך ביידע געמאכט ביי. כ'מאך נישט יעצט קיין ווערטל. ס'איז געווען. אה, דו ביסט, דו ביסט אויפן ראוד פאר, קיינער נישט געפארן ארבעטן, ס'איז געווען אזוי ווי פאני, צוויי מענטשן, לעבעדיגע מענטשן האבן זיך געטראפן נישט איינגעשפארט, אזוי ליידיג. וואס זוכן ענק יעצט אויפן ראוד? און איך בין ארום געפארן אין בארא פארק פון גאס צו גאס, יעדע סטריט, יעדע עוועניו, די מהפכה וואס דאס האט געמאכט, איך קען זאגן איין זאך, איך וויל נישט חס ושלום רעדן גאוה'דיג, עס האט מיר ווערד געווען די גאנצע ביזנעס פון די הכנסת ספר תורה, די סעטיספעקעישן, איך דארף נישט זאגן חילו, דו גייסט דאך אסאך אין תפיסות, אדער משמח זיין חולים. ווען דו קומסט ארויס פון דארטן, דאס די סעטיספעקעישן, ווי דו לעבסט אויף, דו זעסט ווי דער מענטש לעבט אויף, נישט די דאקטער קען האבן אלע מעדעסינס ס'העלפט נישט, ענדיג זינגען א ניגון דארטן, וואס איך בין געגאנגען איך גיי אסאך נישט בין איינגעשריבן ביי מקימי, בקיצור איז דאס א סייד נאוט, אבער אבער. די ארומפארן די סעטיספעקעישן וואס די עולם האט געהאט, לאמיר עס מאכן אזוי, ס'זיצן עלטערע אידן איינגעשפארט און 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 זיי הערן מוזיק, זענען געקומען צו די פענסטער צו קריכן דארטן און זיי האבן ארויסגעקוקט, מענטשן האבן מיך אנגעפאנגען אריינצורופן, פאר אריבער די גאס יענע גאס, טאטעס און מאמעס האבן ארויסגעשיקט זייערע קינדער, ס'איז געווען פאר פסח, זיי האבן ארויסגעשיקט קינדער זאלן זאלן זיין אויפן פארטש ווייל באלד גייט די טראק פארן, ס'הייסט קינדער שוין געווען ניין אזייגער אינדערפרי ווייל פיר פינף ער גייט אפשר און ער מיינט ער הערט שוין די מוזיק, און אזוי איז עס געווען א גאנצן טאג, ס'איז געווען פאר פסח, קענסט זיך פארשטעלן פאר פסח אין א הויז וויאזוי, ס'איז געווען אזוי פאני צו זען אויף די פארטש דער קומט ארויס מיט ווייסט דער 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 האט יעצט געקוועטשט דזשוס און דער דאס, איך האב פונקטליך געזען וואס טוט זיך ביי יענעם אינדערהיים, ווייל יעדער איז האט זיך אזויווי אפגעשטעלט און ארויסגעקומען און געקוקט און ס'איז נישט געווען וואס צו טון נעבעך. איך געדענק ליידער, איך בין דורך, איך בין דורך געפארן די גאסן, איך בין דורך געפארן צוויי זאכן וואס איך האב קיינמאל נישט פארגעסן, מיימאנעדיס האספיטאל, איך האב דארט געזען, איך האב דארט, מענטשן זענען דאך נישט געווען אויפן גאס, איך בין געווען אויפן גאס, איך האב געזען דארטן די די קאנטעינערס, איך האב געזען די טרעקטערס, איך האב געזען וואס מען לייגט אריין אין די קאנטעינערס דארטן, איך האב אלעס געזען. דורך פארן שומר שבת, איך האב געדארפט וואטשן נישט אריבער צו פארן שומר שבת, ווייל נעבעך די לוויות האבן געווארט אין א ליסט, ס'איז געווען. און די ארומפארן און מאכן לעבעדיג אריינבלאזן אמונה, זינגען משיח העט קומען און פארלירט זיך נישט עט זיין אמונה ס'עט קומען צייטן, כ'דענק נישט וואסערע ניגונים, כ'האב געהאלטן איין צאמשטעלן נאך און נאך, און די מהפכה וואס דאס האט געמאכט, און איך האב געזען איך דארף נאך טראקס ווייל דער פון וויליאמסבורג דארף, קרית יואל דארף, מאנסי דארף, און כ'האב געשיקט איבעראל, געפארן א גאנצע טאג, איך זאג דיר איך בין געווען פון צופרי ביז ביינאכט בין איך געווען אויפן ראוד נאר מיט דעם. און ברוך השם כ'האב געהאט די זכיה. נאך איין זאך, אינטערעסאנטע זאך, כ'האב געמאכט, פרייטאג האב איך געמאכט א קאמפיין, כ'האב גערופן אלע מיוזישענס. איך וויל יעדער זאל ארויסלייגן א ספיקער אויפן גאס פאר שבת, מ'האט דאך געדאווענט אין די חצרות און דאס, יעדער דארף ארויסלייגן א ספיקער מיט מוזיק, סתם ס'זאל שפילן שבת ניגונים, און און יעדער געמוזט אריינשיקן א פיקטשער פאר מיך ווי די ספיקער ליגט אינדרויסן. נאו וואנדער. דאס איז געווען א אינטערעסאנטע זאך. סאו דעט וואס דעט וואס פראם יו. כ'האב עס גענומען די האול ניין יארד. סאו דעט וואס יו, אקעי. נאו דעט איי וואס וואנדערינג. ס'איז געווען די אייבערשטער. איך האב געזען ווידיאוס פון אין וויליאמסבורג, איך האב געזען ווידיאוס אין די בעק יארד, ווייסט ווי ס'טרעפט זיך די חצירות דארט אין וויליאמסבורג, געשפילט דארט, ס'איז געווען, איך האב נישט געוואוסט אז ס'האט געהאט מיט דיך, באט ס'איז געווען. כ'ווייס נישט, קען זיין איך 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 האב, ס'דא אזא גרופ פון אלע מיוזישענס מיט אלע דאס, כ'האב געמאכט א קאמפיין, איינס זאל רופן די צווייטע, יעדער זאל זאגן דארפסט א ניגון, כ'וועל דיר שיקן דאס, כ'וועל דיר שיקן יענץ, זאג מיר וואס דו דארפסט, מ'גייט עס מאכן געשען. ווען כ'האב געזען די טראקס ארומפארן אינמיטן קאוויד, בין איך געווען לייק, יא, ס'איז געווען. ווייסט כ'מיין, ס'איז געווען אינטערעסאנט אז איינער האט געטראכט פון די עולם, ווייסט כ'מיין, ס'איז געווען א זייער קריעטיוו. ער האט דיך געקאלט, ער האט דיך געקאלט נאכדעם? איך האב געוואלט זייער שטארק מ'זאל וויסן ווער ס'איז, קיינער זאל נישט זאגן פסח קארן גרויסע צדיק, אים איז איינגעפאלן. איך האב אריינגעסטאפט ביי ר' בנימינ'ס הויז, און איך האב געטון א זאך, איך האב גענומען א פיקטשער, איך האב נישט געזאגט פאר קיינעם ווער ס'איז, איך האב גענומען א פיקטשער ווי ר' בנימין קוקט ארויס פון די פענסטער צו די טראק, איך בין געווען אין זיין דיינינג רום, און איך האב אים געזאגט איך וויל אייך ווייזן די טראק און דאס, און ער קוקט ארויס, און איך געב א כאפ א פיקטשער, איך האב עס גלייך ארום געשיקט, און וואן פלאס וואן, יעדער האט גלייך געקענט צוזאמשטעלן, ווי קומט ער אן צו ר' בנימין אינדערהיים צו זען ווי ער קוקט ארויס ביי די טראק אזא גוטע פיקטשער. סאו דאס איז געווען מיין איליגעל זאך וואס איך האב געטון. סמארט מאוו. וועסט עס דארפן ארויפלייגן דא דאס איז שוין נאכן. די דריטע איליגעל זאך וואס קומט ארויף דא. דו האסט דו האסט דעם פיקטשער, יא? כ'גיי עס דארפן אויפזוכן. עס אויפזוכן ווייל עס מוזן אריינשיקן ווייל מען דארף עס זען אויפן בית רז. יא. וועלכע וועלכע נאך פלעצער אזוי ווי דו האסט געטון אין קאוויד דיפרענט זאכן וואס דו האסט געטון מיט דיין טראק? איך געדענק לייבי פאלקאוויטש מיין איך, טובלי? טובלי איז געווען א עקסטערע זאך, דאס איז געווען אין די ניין טעג. אבער וואס כ'האב יא געטון איז, ס'איז געווען חתן כלה יא, ס'איז געווען חתונות, איך בין דורך געפארן, איך דערמאן מיך יעצט, קלויזנבורגער רב זכרונו לברכה, ס'איז געווען דארטן א חופה, ווי איז געווען די חופה? ס'איז געווען א חופה אויף די פארטש א חתן כלה, פאר די פאליס קומט זיי פארשיקן, יא אזוי האט עס געארבעט, מ'שטייט פאר די קבלת פנים, קארן'ס טראק פארט אריבער און די גאנצע עולם אויפן גאס שטעלט זיך טאנצן, דו האסט אמאל געזען מ'שטעלט זיך טאנצן פאר א קבלת פנים אויף די גאס? מ'האט נישט געוואוסט צו ס'איז פורים צו ס'איז, ס'האט אויסגעזען, כ'ווייס נישט, ס'האט אויסגעזען די וועלט קומט צו א ענד. כ'האב געהאט חתן כלות ארומגעפארן, מ'האט געוואלט געבן פאר די חתן כלה עפעס. האט איינער געדינגען א טייערע קאר מיט א אפענע דאך, חתן כלה זענען געווען אינעווייניג, מיין טראק איז געפארן אזוי און די חתן כלה אונטער דעם מיט אלע קארס, מ'האט געפיפן און אלע, די גאנצע נעיבערהוד האט געוואוסט אז דא גייט דורך פארן די חתן כלה, און יעדער האט געוועיווט און געמאכט ביי, דאס איז געווען די חתונה. מ'האט ארום געשיקט א לייוו לאקעישן צו קענען זען צו די חתן כלה קומט אן צו דיין. איך האב א פיקטשער ווי מ'האט געליינט די כתובה אויף מיין טראק. ס'איז געווען אזוי פאני, ווייסט איך האב געזאגט כ'גיי אמאל ארויסנעמען א פיקטשער ווי קומט די הכנסת ספר תורה מיט א. כ'האב געהאט א חתונה, מ'האט נישט געקענט צוזאמנעמען קיין מענטשן, סאו וואס טוט מען? מ'האט אויף א טראק, סאו ס'איז נישט מ'האט גענומען א זאל, טראק אינמיטן ראוד, אין א רגע איז עס דארט, ס'קומט אן פאליס פארט מען אוועק, חתן כלה געזיצן דארט אינדרויסן, מ'האט נישט געוואוסט צו ס'איז ס'איז קבלת פנים פאר די מצוה טאנץ, גלייך אנגעפאנגען, כ'האב מיטגענומען מיין טאכטער, מ'האט גענומען געקויפט אויף עמעזינג סעיווינג אזא רויטע אזא רויטע סחורה ווייסט פאר ניינטי ניין סענטס אזא טישטוך, מ'האט דאס געלייגט, דאס איז די קארפעט למשל וואס די כלה וואקט יעצט אראפ, מ'האט אראפגעלייגט שטיינער ס'זאל נישט אוועקפליען פון די ווינט, דא גייט די כלה דורכוואקן, ס'איז געווען פורים, כ'קען עס נישט עקספלעינען. Wow. סאו צוריק צו מיין קשיא, איך האב נישט גערעדט יעצט וועגן קאוויד, איך האב געוואלט וויסן וועגן אנדערע זאכן. אזוי ווי איך האב געזאגט, לייבי פאלקאוויטש'ס מיוזיק ווידעא איז געווען א דיפרענט זאך וואס מ'האט גענוצט די הכנסת ספר תורה טראק פאר, יא, אבוויעסלי איז געווען הכנסת ספר תורה, באט איז געווען עני אנדערע אקעיזשענס וואס דו האסט געהאט גענוצט די הכנסת ספר תורה טראק פאר אזעלכע מינע זאכן? כ'האב שוין גענוצט פאר אסאך זאכן, למשל קודם אין די צייט פון די וואוטס האט מען עס גענוצט ארומצופארן, עס האט ספיקערס סאו ס'איז א זאך, לאמיר אזוי רופן אין די אין די גוישע גאס הייסט עס א סאונד סיסטעם אן ווילס, כ'טריי צו עקספלעינען פאר מיין גוי פאר מענטשן, מענטשן שטעלן אפ די טראק וואס גייט דא פאר? כ'זאג זיי דאס איז א סאונד סיסטעם אן ווילס, אקעי פעיר אינאף. איך האב געהאט באגלייטן, עס קומען רעבעס דא דארטן מוצאי יום כיפור, שמחת תורה. איז דא א קרוין מיט ספיקערס? קרוין, ספיקערס, סאו דו קענסט מאכן דיין טראק זאל נאר זיין ספיקערס, מיינט די גאנצע הכנסת ספר תורה זאל זיין באהאלטן און זאל זיך נאר ארויסשטעקן די ספיקערס? כ'האב געהאט למשל סקולענער רעבעס לוויה, מ'האט געדארפט האבן א טראק. א לוויה? מ'האט געדארפט האבן א טראק, מ'האט געדארפט האבן ספיקערס, ס'דארף פארלאנגט זיך דזשענערעיטערס. מיין טראק איז אריינגעפארן אין בית החיים, כ'האב אראפגעמאכט די קרוין פארשטייט זיך, ביי די מאדעלן וואלסטו געקענט ארויסלייגן די בלומען, אבער. הכנסת ספר תורה טראק ביי א לוויה. איך האב געהערט עפעס לשון הרע עפעס וועגן גינעס ווארלד רעקארדס. גינעס ווארלד רעקארד וואס? עפעס מיט חלה. אה די חלה טראק? יא. ווי אפט הערסטו לשון הרע? אין די בעקסטעידזש. כ'קען עס נאר דערציילן אויב וועסט נישט לאכן. איך וועל נישט לאכן. אקעי זאגסט צו? פיין. כ'האב נישט קיין ספר תורה באט. ווייסט וואס דו דערמאנסט מיך? יא. איינער קומט צום דאקטער. נו. מיט א שאל. צוגעדעקט. אברהם מרדכי שווארץ? ניין. צוגעדעקט. און ער זאגט פארן דאקטער, דאקטער כ'האב א פראבלעם. זאגט אים די דאקטער וואס איז די פראבלעם? זאגט ער איך וויל דיר נישט זאגן ווייל דו וועסט לאכן. זאגט ער איך זאג דיר איך האב שוין אלעס געזען אין מיין לעבן, איי מין וואס הייסט כ'גיי לאכן? זאגט ער דאקטער דו העסט לאכן. ווייסטו וואס? איך שרייב דיר אונטער אז איך גיי נישט לאכן. און טאמער קענסטו מיך נישט דאס דעמאלטס גיי ארויס פון מיין אפיס. ער נעמט זיין שאל און זאגט פארן דאקטער, דאקטער איך האב א גרויסע אויער. ער דעקט אויף דעם שאל און דארטן קומט ארויס א אויער, דו הערסט? גרויסע אויערן גדולים. דער דאקטער שיסט אויס פאר געלעכטער. זאגט ער, האסט געלאכט? איך ווייז דיר נישט דעמאלטס די גרויסע. יא. סאו בקיצור, בקיצור, ס'דא עפעס, נאכאמאל ס'איז א חשוב'ע ארגאניזעישאן מסתם, איך גלייב נישט, ס'איז אסאך פרויען נעמען זיך צאם, מ'נעמט חלה, מ'. כ'ווייס נישט פונקטליך וואס ס'איז, איך קען נישט, איך פרעג נישט צופיל קשיות ווען איינער פרעגט מיר א זאך וואס מאכט סענס, ווילאנג יענער באצאלט און ס'איז נישט קיין פארטייאישע זאך בין איך דארטן. איז בקיצור גינעס ווארלד רעקארד חלה, מ'האט געבאקן די גרעסטע חלה בערך זעקס און צוואַנציק פיס לאנג, און מ'דארף א טראק ארום צו פארן. ווי איז דאס געווען? פלעטבוש. אקעי. און זיי ווילן ארום פארן פאר די, איך ווייס נאך נישט ביז יעצט וואס די ארגאניזעישאן איז, נאר איך געדענק נישט ווען איך האב די לעצטע מאל אזוי געלאכט. ס'איז דא א ארגאניזעישאן וואס טרייבט אויף אז מענטשן זאלן נעמען חלה. אה אקעי יעצט אקעי. כ'מיין דאס האב איך דעמאלטס געהאט גע. איטס פאסיבל, אסאך פרויען, יעדער האט דאס, בקיצור מ'האט געמאכט די חלה, מ'האט געדארפט עס ארויף לייגן מ'זאל עס זעהן, בקיצור איך האב געבויט א גאנצע פלעטפארם אויף מיין טראק, העכער די די קרוין געווען אראפגעמאכט מיט א גאנצע זאך צו קענען. אן טאפ פון די דאס? און מ'האט געהאט א קרעין מיט א זאך און פרעג נישט ארויפצוברענגען דעם חלה אויף דעם טראק, מיט א האלץ מיט א גאנצע דאס, און איך בין ארומגעפארן מיט שבת ניגונים מיט די חלה. כ'האב געהאלטן צוגעמאכט די פענסטערס ווייל כ'האב מיך געשעמט, כ'האב נישט געוואלט קיין איינער פון מיינע חברים זאל מיך טרעפן יענע טאג און פרעגן צו איך בין משוגע געווארן, איך בין געווען מיט מיין פארטנער אין די קאר, כ'געדענק נישט ווען אונז האבן אזוי אזוי געלאכט ווי דעמאלס, און איך איך האב שוין געוואלט ענדיגן די זאך ווייל לאמיר שוין זיין אווער מיט די בושה. און נאכאמאל ס'איז נישט קיין בושה, ווער ס'הערט עס איז נישט קיין בושה, פאר מיר וואס, מה שמיטה עצה, ווי קומט א חלה א טראק, העלא, וואס? סאו בקיצור, כ'האב עס געדארפט דעליווערן, כ'האב עס דעליווערט, און נאך די גאנצע זאך האבן אונז געדארפט אריינטראגן די חלה ביי יענעם אין דיינינג רום. מ'האט נישט געקענט אריינקומען די געהעריגע טיר, איך געדענק אונז זעמיר שוין געשטאנען אריבער די גאס, מ'האט צוגעמאכט די גאס צו קענען מאכן דעם טורן וויאזוי די חלה זאל אנקומען. ס'איז זייער א פאני מעשה די חלה. ס'איז געווען א געבאקענע אדער ס'איז געווען א. שוין געווען געבאקן. וועלכע אויוון באקט מען א זעקס און צוואַנציק פיסידיגע? מ'קען מאכן א זעקס און צוואַנציק פיס? ווייסט ווי גרויס זעקס און צוואַנציק פיס איז? דו ווייסט אבער ווי גרויס זייער, דו ביסט שוין געווען אמאל, אונז גיימער דאך האבן נאך א עפיסאוד, נאך די דאונאט עפיסאוד האט חן צוגעזאגט אז ער גייט מאכן א דאס פאר פאר די חלות? פאר חלות. זייערע חלות פארן אריין, ס'ווערט געבאקן עפעס ווייס איך וויפיל חלות, און ס'איז א לאנגע אויוון וואס ס'איז לענגער ווי די רום. און דארטן ווערט אריינגעלייגט חלות און ס'דרייט זיך, ס'איז דא א קאנוועיר אינעווייניג אינעם אויוון, ביי די טיים ס'קומט אן צו די אנדערע זייט איז די חלה אפגעבאקן. סאו די קען זיין ווי לאנג דו ווילסט, ווי לאנג ס'גייט אריין. אזוי ברייט ווי די אויוון. איך האב א ברודער וואס ער איז די הויפט מעקעניק ביי דעיווידס קוקיס, ער האט מעקעניקס אונטער זיך, דארט איז דא אויווענעס וואס איז גרויס כמעט א בלאק גרויס. וואו. און ער איז דארט מיט מעקעניקס צו זיכער מאכן סאו דו האסט עס דעליווערט פון די אווען? ניין ניין ניין, עפעס איז א ריזיגע טראק צוויי, עפעס א גאנצע סיסטעם, איך בין אנגעקומען צו. געעפנט א טרעילער, פרעגט וואט דו יו העוו אין דער? א חלה. נאר איין חלה? א חלה. עפנט אויף צוויי טירן, דיס חלה פאר יו. ס'איז נאר געווען איין חלה. איין חלה. סאו אנאדער טינג דעט איי הערד דעט דעט יו העד א פארט אוו איז די רובאשקין ווען הי קעים אוט. אה. דו האסט געמאכט דיין ריסערטש היינט? יא. יא, רובאשקין איז געווען, כ'האב געהאלטן אינמיטן א דזשאב, א דזשאב וואס כ'האב געדארפט צוגרייטן, כ'האב נישט געדארפט דארט זיין עקשעלי א גאנצע צייט, און ס'רופט מיך אן מיין רב, ער האט עפעס געהאט עפעס שפיגל, הרב שפיגל פון מאנסי, ער האט געארבעט אפשר ביי די פלייש, כ'ווייס נישט פונקט, ער איז א משגיח פון. און איך האב געהערט די נייעס רובאשקין איז ארויסגעגאנגען זייער עקסייטינג, בקיצור רובאשקין געוואוינט אין מיין געגנט, געדאווענט אין מיין, זיינע קינדער האבן געדאווענט אין מיין בית מדרש. איך קען זאגן אז חטאנו מזכיר היום, די אמונה וואס זיי האבן געהאט, זייער טאטע גייט ארויסקומען, איך פלעג אזוי קוקן, אזוי ווי, יא, זייער שיין אמונה, באט ס'איז דאך נישט, ס'איז נישט ר' משה לייב סאסובער גייט אריינגיין און מ'גייט געבן געלט פאר די פריץ און די פריץ גייט ארויסלאזן, מ'רעדט דאך דא פון זעקס און צוואנציג, מאך עס פופצן, וואס, ווי, און די אמונה, איך זאג דיר, ווען איז געווען אינדרויסן, איך קוק אזוי אן אזוי ווי, איך האב מיך געפילט, איך האב געפילט, ווי שטייסטו מיט אמונה, רבונו של עולם, אוודאי מ'האט געהאט אמונה, באט ס'דא זאכן וואס דו ווייסט, ס'איז דאך א נס וואס, יעדער וואס האט עס געהערט האט געזאגט, אוי איך האב צוזאמגעשטעלט, מ'האט דאך גערעדט מיט די פרעזידענט, יעדער האט געוואוסט דאס איז א זאך וואס קען נישט געשען, לאמיר זיך נישט נארן, ווייל נישט וואלט נישט די עולם געווען אזוי אין שאק, ווייל מ'האט געוואוסט בערך, אקעי נאך א וואך, נאך א, יא, אזוי איז עס געווען. ער האט דאך אויך נישט געוואוסט, מ'קומט גיי אהיים, וואס, ווען, ווער. ער האט אויך געמיינט מ'האט געמאכט א טעות, איך. יא יא יא, ער האט דארט אינעווייניג, ער האט געמיינט דעי דעי מעיד א מיסטעיק. ווער? רובאשקין אדער די תפיסה? רובאשקין אליינס ווען מ'איז אים געקומען זאגן דו ביסט באפרייט טו דיך אן און גיי אהיים, ער האט זיך אנגעקוקט, און איך אהיים יעצט יא? יעצט וועש אהיים. ס'איז דאך נישט געווען אזוי ווי גרייט דיך צו און ארבעט אויף מ'וועט דיך לאזן וויסן. ס'איז דאך געווען ממש ווי יוסף מ'האט אים ארויסגענומען פון די גריב. יא, כ'געדענק מ'האט געטאנצן אלל אווער די גאסן, זיי זענען געווען אויף פארטינט עוועניו. יעדע מענטש פון וואס זיצט דא קען זאגן עקזעקטלי ווי ער איז געשטאנען ווען ער האט געהערט די נייעס. יא אדער ניין? הונדערט פראצענט. דאס מיינט א שאקינג נייעס. דו ביסט געזיצן? ער איז אויך געזיצן. יא. סאו, סאו, סאו על כל פנים, אסאך מאל זאגט מען, מ'גייט זאגן א שאקינג זאך פאר א מענטש, דו שטייסט אדער דו זיצט, זעץ דיך אוועק, איך דארף דיר עפעס זאגן, יא? סאו דו ביסט געזיצן קענסט נישט גיין אזוי, בקיצור המעשה, רוף איך אן מיין רב, קום יעצט אריבער מ'גייט מאכן מוזיק ביי זיין הויז, ער האט דאך געוואוינט דארטן, איך ווייס ווי, אבער זיין משפחה האט געוואוינט אין מיין געגנט. בקיצור הדברים, יא. האב איך געמאכט מוזיק אין פראנט פון זיין הויז, מ'האט געטאנצן, מ'האט געזינגען. ס'איז געווען צוויי מאל? מ'האט געמאכט אין שטאט אויך, איך בין נישט דארט געווען. יא יא. ס'איז דאך געווען א מורא'דיגע, כ'מיין, דעמאלטס האט מען געזען. וואס איז די גרעסטע דזשאב וואס דו האסט געהאט? די גרעסטע דזשאב מיענינג, דו האסט שוין געהאט אמאל אזא מין זאך אז דו האסט געהאט צוויי טראקס? יא שור. ביי די זעלבע הכנסת ספר תורה? יא. דריי אויכעט? מיט מיט ווייערלעס קאמיוניקעישאן אריבערגעגאנגען די סאונד פון איינס צו די צווייטע. וואט וואס די נעסעסיטי פאר איט? ס'איז דא אסאך מאל ריזיגע הכנסת ספר תורות וואס איז, איך געדענק מיט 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 דו ביסט געווען ביי BMG למשל געווען דארטן א ריזיגע הכנסת ספר תורה, אה ענק האבן געזינגען דארטן אינעווייניג. אונז האבן געזינגען אינסייד. אה יא יא, דעמאלטס האט יענער געוואלט די טראק פאר די פאר די מצב פאר די שיינקייט פון די זאך. נאר צוויי איז געווען די מערסטע? יא, צוויי אויף אמאל. איך האב יעצט איינער וואס איז אוועק אין א עקסידענט, איך האב אינזין געהאט איך גיי אים געבן אלע זעקס טראקס, איך האב איינער וואס האט געארבעט פאר מיך און נעבעך פארברענט געווארן אין א פייער, משה הערצאג עליו השלום, ווער ס'קען זאל זען יא, נשמת, נאך איך קען ראש נישט זיין השנה טאטע'ס עפעס. נאמען, נאך ראש השנה, ער מיט א חבר, און ער געארבעט פאר מיך. כ'האב נאך וואויס נאוטס פון אים ווייסט הין און צוריק, כ'האב דעמאלטס געזאגט איך געב אלע טראקס גייען זיין אויסגעשירעט, אבער ער מאכט יעצט שלושה ימי הגבלה, איך געב אים א טראק פאר פרי באט איך קען נישט געבן מער ווי איינס, סאו כ'האב געהאט אין מיינד איך גיי איך גיי מאכן אזוי אזאנס און אזאנס, נישט איבערלאזן קיין קינדער, זייער סעד. רחמנא לצלן. יא. וואס איז די גרעסטע דזשאב, לאמיר צוריק גיין צו די קוועשן, וואס איז די גרעסטע דזשאב וואס דו האסט געהאט? וואס איך קוק אן די גרעסטע דזשאב, כ'וועל זאגן וואס געשעט איז ווען איך קוק אמאל איך בין ביי די גרעסטע דזשאב קומט אונטער נאך איינס וואס ווישט אוועק. ביז דערווייל, דיין גרעסטע, דיין ביגעסט דזשאב. ער רעדט נאר וועגן הכנסה, נישט וועגן לוויות. יא, נישט וועגן באגלייטן, נישט וועגן באגלייטן, ס'איז נישט די זאך. ניין ניין ניין, הכנסת ספר תורה איז די. כ'וואלט געזאגט ביי האלצבערג ביי, איך האב געמאכט, ס'איז געווען לנשמת די האלצבערג די קאפל. מומביי? יא, מ'האט געמאכט אין קראון הייטס, טאקע געווען צוויי טראקס טאקע האב איך גענוצט טאקע דארט. ס'איז געווען א עולם הערסט. און ס'האט געקאווערט דיין דיין טראקס האבן געקאווערט דעם קראוד? יא יא ברוך השם. לעט מי עסק יו דיס, דיס איז א ווערי אינטערעסטינג קוועסטשען, וואט איז יור דריעם איווענט? לייק נאט די ביגעסט, איי וואנט טו נאו וואטס די מאסט אמעיזינג טינג יו קען טינק אוו דעט יו מייט בי עיבל טו דו אין די פיוטשער? כ'האב שוין געהאט א אפער אמאל ווי איך וואלט געוואלט אנקומען. נא נא, וואטס ען עווענט דעט יו, דיין דריעם עווענט, איף יו קען געט סאטש ען עווענט. דו טראכסט אז דו קענסט ווען האבן יענץ וואלט עס געווען. חנוכה אין די ווייט האוז. איך בין געווען איינמאל אין די ווייט האוז, כמעט ביי די ביי די ווייט האוז, ווער איז געווען דעמאלטס פרעזידענט? כ'מיין טראמפ איז געווען פרעזידענט. ס'איז געווען ממש ביי די ווייט האוז. היינט וואלט איך עס נישט געמאכט ביי די ווייט האוז ווייל איך קען נישט אויפוועקן ביידן ער שלאפט. באט באט ווען טראמפ איז האט געלעבט און איז אויף געווען האב איך זייער שטארק געוואלט ער זאל ניין כ'האב נישט געמאכט צו הויכע נויז דארטן. יא איך פארשטיי. יא ער שלאפט דורך די גאנצע. ס'קען זיין אז יא ווייל טאמער ער איז אין די בעיסמענט ווייס איך נישט צו מ'קען מ'זאגט אז ער אראפ. הערט, מ'זאגט אז ער הערט נאך יא. ניין און אפילו ער וואלט ארויסגעקומען שרייען וואלט ער נישט געקענט ארויסזאגן די די ווערטער. נארמאל וואלט עס נישט געווען קיין פראבלעם באט דיינע ספיקערס זענען העכער סאו. יא, איך וואלט געזאגט אכן וויי איז דיס הכנסת ספר תורה טראק? יא, סאו. שוטערס נעסט און ס'איז די פרעשעס ברידער. בקיצור כ'בין געווען ממש נעבן די ווייט האוז, נישט ממש דארט, ס'איז געווען הכנסת ספר תורה, ס'האט געהייסן אז די אפשר גייט די פרעזידענט קומען, נישט וואטעווער, כ'וואלט געקענט באשטיין צו האבן א פיקשער מיט די גאנצע. ס'קען אויך זיין ער קען זיך געבן א וועק אויף איין טאג און זאגן איך וויל אריינגעבן א ספר תורה. טאר נישט אויפגעבן, ער קען זיך נאך אויפכאפן מיין איך. יא. ער איז אין א קאומע, ניין? כ'ווייס נישט. ער נישט? ער איז נישט ביי זיך, כ'האב נישט קיין. אה, ער איז נישט ביי זיך, ער איז אין די ווייט האוז. ער איז אין די ווייט האוז, ער איז נישט ביי זיך. האט יעצט מאנקי פאקס מיין איך. קיצור, סאו וואט וואס די איך געדענק א דזשאב? מעשה אין סקווער, ס'איז א זייטיגע נאוט, א איד האט נעבעך געקאלעכט און נישט געווען ביי זיך, איז איינמאל צוזאמגעפאלן, און די הצלה האט אים צוריק געברענגט, איך געדענק, מען טאר נישט חוזק מאכן, איך האב געזאגט פאר איינעם, ער איז שוין צוריק נישט ביי זיך. אזוי מען האט אים צוריק טאר נישט חוזק, איך האב נישט קיין נאמען, פארשטייסט? בעק טו די ווייט האוז. יא. סאו דארט איז געווען הכנסת ספר תורה. ענד דעטס סאמטינג דעט יו ריעלי אפרישיעטעד. כ'האב שוין געהאט איינמאל געוואלט ארויפטראגן א ספר תורה אויף א עראפלעין, אויף א פלעין, און מ'האט געוואלט די טראק זאל זיין אינדרויסן מיט די פלעין. אה. כ'דערמאן מיך יעצט א מעשה, כ'האב שוין לאנג פארגעסן פון דעם, ס'דא די מעיק א וויש. יא. דערמאן איך מיך יעצט א מעשה, איך בין נישט דארט געווען אליינס, ס'איז געווען דארטן, איינער האט עס אנגעפירט, כ'האב געשיקט מיין טראק דארטן, און עפעס איז געווען א העליקאפטער מיט א פלעין מיט א גאנצע זאך, איך געדענק נישט, כ'בין נישט דארט געווען, כ'האב מיך יעצט דערמאנט פון די מעשה, כ'האב שוין לאנג פארגעסן. איז געווען אויך עפעס אזא מין קאמאושען, מ'האט געגעבן פאר יענעם אלעס, געהאט דארטן אלע גרעסטע זינגערס מיט א עראפלעין, ער איז געקומען פון א פון א העליקאפטער ארויף אויף א פלעין און די טראק איז געווען אינמיטן וואס האט געדארפט דארט זיין. כ'ווייס נישט וואס, כ'ווייס נישט ווען. יעדע יעדע קאמפאני, אין עני קאמפאני וואס דו ביסט, אין עני ביזנעס וואס מ'איז, האט דער מענטש א דריעם ווי ער וויל אנקומען. דו האסט מן הסתם א זאך ווי דו ווילסט אנקומען, דו ווילסט זאגן איך גיי נאך ברענגען, איך גיי מאכן, איך וויל זיין דארט. ווי ווילסטו אנקומען? כ'וועל דיר זאגן א אינטערעסאנטע זאך, מענטשן וועלן מיך אפשר נישט, ווען נישט הכנסת ספר תורה וואלט געווען ביי מיר א האבי, וואלט איך געטראכט, כ'האב דורכגערעדט מיט ביזנעס לייט, מענטשן האבן געזאגט הער מיך צו, ווילאנג דו וועסט האבן איין טראק צוויי טראקס, וועסט מאכן געלט, איינמאל דו וועסט האבן די איידיע וועסט ארויסשיקן צען טראקס, וועסט טאקע קאווערן די גאנצע געגנט, באט דו גייסט נישט, באט די באטאם ליין גייסטו נישט קיין געלט. איך האב א האבי און א הנאה אין הכנסת ספר תורות, איך האב הנאה ווי איך האב גענומען א זאך וואס איז געווען א יש מאין, ס'איז נישט געווען און איך מאך בעסער, ס'איז נישט געווען בכלל די גאנצע רעיון אזוי ארויסצוגיין מיט א ספר תורה, און און איך נעם קרעדיט פאר מיר, נאכמאל פאר די אייבערשטער פארשטייט זיך וואס האט מיך געהאלפן, וואס וואס די כבוד התורה איז דעפענטלי געווארן אויף א מורא'דיגע לעוועל, יעדער קען עס זאגן, קומט אהיים א קינד פון הכנסת ספר תורה, ער נעמט זיין לעגא, ער שפילט, ער מאכט נאך, ער גייט אהיים, ער. ס'איז ס'איז א ס'איז נישט קיין ענטפער יעצט צו די קוועשאן וואס וואס פרעגסט וועגן ווי אנקומען, איך האב עס אין א סייד נאוט יעצט אריינגעקומען האב איך דאס געענטפערט אז סאו ס'איז א ווי האט מיר איינער געזאגט, די סקולענער רבי האט געזאגט אמאל פאר איינעם, געפרעגט צו מ'זאל מאכן א גרויסע פארנעם הכנסת ספר תורה א גאנצע קנאק, האט ער געזאגט געב א קוק, ווען די פרעזידענט קומט אן דרייט מען איבער די שטאט, די תורה איז עפעס ווייניגער, אז דו מאכסט דארט א מצב, סאו דאס איז געווען די, איך האב עס גראדע געהערט פון איינעם וואס האט געמאכט א ריזיגע מצב, און ער האט גענוצט דאס צו קענען מאכן די מצב, נישט קיין חילוק. אבער ס'איז אמת, וואס חתם סופר זאגט מ'זאל מאכן א טראסק ארויסגיין אויף די גאס, ס'איז נישט ס'נישט סתם מענטשן ווילן זיך אויפרייסן, ס'האט א ס'האט א מקור. ווילאנג ס'איז פאר א ספר תורה איז עס א גוטע זאך. יא, ווייל הכנסת ספר תורה איז א טריקי ביזנעס, ס'איז נישט יעדע זונטאג, ס'איז נישט יעדן טאג, ס'איז ספירה, די דריי וואכן, ימים טובים, איז ס'טרייבט מיך אבער ווייל איך ענדזשוי די ביזנעס וואס דאס מאכט מיך איך זאל וועלן פארן ווייטער נאך איידיעס איך זעה איך טראכט wow יעצט יעצט גייט מען אנטון קרוינען פאר די קינדער ווער האט געזאגט מ'דארף קרוינען? ס'גייט מאכן שענער די זאך יעצט גייט מען יעצט גייט מען מאכן אז אז איינער וואס קען נישט מיטהאלטן די הכנסת ספר תורה קען אריין לאגן און ער קען מיטהאלטן די הכנסת ספר תורה איינער געשריבן אותיות אין ארץ ישראל האט א גאנצע פרעזענטעישן די גאנצע עולם האלט מיט אויפן טראק פון דרויסן זעהן וואס ער האט אלס געטוהן מיט די הכנסת ספר תורה, ס'דא עלטערן ער גייט אריין לעילוי נשמת, אויף איינמאל זעהט מען די סקרין ביי איך ס'דא אמאל איך האב עס אמאל געזאגט, דו הייסט אמאל א בדחן ביי א מצוה טאנץ ער זאל אראפברענגען די טאטע פון אויבן יא? וואס איז די דזשאב פון א בדחן? ער דארף קענען אזוי גוט ממחיש זיין די זאך. אז די טאטע קומט אראפ און ער זיצט דא ביי די מצוה טאנץ און ער לאזט איבער השפעות און ער און ער יא און ער קישט צאם זיין קינד, דאס איז די דאס מיינט א גוטע בדחן וואס קען עס גוט. איך ביי הכנסת ספר תורה איך ברענג אראפ טאקע לייוו, מען זעט אויף די סקרין ווי זיין טאטע שאקלט זיך ביי א גמרא און ער זיצט און לערנט, האב איך אים טאקע אראפגעברענגט דא צו די הכנסת ספר תורה. סאו סאו דאס איז ביי מיר א זייער א סעטיספעקעישאן וויאזוי איך רוף עס אן אז אז איך קום אויף יעדן טאג מיט נאך זאכן וואס נאך קען מאכן אינטערעסאנט און איך זע ווי די עולם האט הנאה דערפון ס'געבט מיר חיזוק צו מאכן נאך זאכן און נאך זאכן. סאו לכתחילה וואלט איך געפרעגט וועלכע נייע זאך וואלסטו צולייגן? למשל די סקרינס איז א נייע זאך וואס האט מיר גענומען יארן וואס איך האב גערעדט פון דעם און יעצט פיינעלי בין איך אנגעקומען צו דעם. און איך בין נאכנישט פיניש, יעצט גיי איך מאכן א טראק וואס גייט זיין נאך אינגאנצן אינגאנצן אנדערש אויס, ס'איז נאך דא סיקרעטס פארשטייט זיך אין די זאך, מ'האלט אינמיטן בויען און מאכן, אבער ס'גייט. ס'איז שייך צו מאכן אזא טראק פון א ווידעא וואל? כ'האב געטראכט פון דעם. די גאנצע זאך זאל זיין א וואנט. אונז האבן שוין געטראכט. כ'האב געזען, כ'האב געזען אז ס'איז געווען חבד האט געהאט א טראק אויף די ביי די באס סטאפס דא אויף פארטי ניין, דורכלויפן אלע עוועניוס האבן זיי געהאט א גאנצע זייט ביידע זייטן האבן געהאט סקרינס. סאו ס'איז דא אזא טראק, ס'איז דא אזא טראק צו דינגען וואס האט יא יא יא, כ'זאג אז ס'איז דא, שוין דא אזא זאך. יא אבער ס'איז דא, דאס דארף זיין אינעווייניג דארף עס זיין ליידיג צו קענען אה, מ'דארף קענען ארויסקוקן, מ'דארף קענען האלטן מענטשן, ס'איז דא זייער אסאך דיטעילס דארף אריינגיין אין אזא זאך. יעדע זאך וואס ענק טראכטן יעצט האלט איך שוין לאנג נאכן עס דורכטוהן און די צדדים פארוואס יא און פארוואס נישט. למשל אזא מין טראק, פאר געוויסע קראודס איז עס א פלאס. קומסט אין וויליאמסבורג אנדערע פלעצער, כ'ווייס נישט יעדער וועט זיין אזוי עקסייטעד מיט אזא זאך, דאס איז דאך הכנסת ספר תורה, יעדער איינער האט זיין. יא באט ס'איז דא אזא מין זאך, וויליאמסבורג בארא פארק האט א סערטען מארקעט וועליו. יא. דאס מיינט דו קענסט טשארדזשן, לאמיר זאגן דיין פרייז איז דריי טויזנט דאלער, דו קענסט טשארדזשן דריי טויזנט דאלער. די טראק איז נישט קיין אפשן אין וויליאמסבורג, בארא פארק אפשר יא, באט וויליאמסבורג איז דאס נישט קיין אפשן, אין קרית יואל זיכער נישט, באט ווען דו גייסט צו פייוו טאונס און דו ברענגסט אזא טראק, די טראק האט א פרייז. אוודאי אזוי. סאו און זיי גייען זיך לאזן קאסטן. יעצט נאכדעם איז דא נאך א זאך, למשל אזא מין טראק, האסט דאך קינדער ארום די טראק, איך טראכט אלעמאל אהעד אוו די געים, און דא פארט א טראק, דו ווילסט נישט קינדער צו נאנט צו די טראק זיך פארגוילעמען ווען דא פארט א טראק, ס'איז דעינדזשערעס. סעיפטי. סאו דו דארפסט אלעמאל קוקן די סעיפטי, וואס וואס דו טראכסט יעצט האב איך שוין לאנג דורכגעטון פארוואס יא פארוואס נישט. כ'קען דיר געבן א גוטע זאך, ס'איז דא אז דו קוקסט אסאך מאל אויף טרעקטער טרעילערס, אויף גרויסע טרעילערס האבן זיי אויף זייערע רעדער שטעקט זיך ארויס פינס, ווייסט דאס איז דאס איז גאטער פינס, סענסערס, דו קענסט ארויף לייגן אויף דעם בראשעס, אזעלכע. איך הער די אלע זאכן באט שוין. ניין סא דו קענסט נאך נוצן. גייסט עס מאכן אדער נישט? איין מינוט איין רגע, איך האלט אינמיטן די בראשעס, ס'האט א מורא'דיגע איידיע. ווייל די מענטשן וואס האבן שמוציגע שיך וועלן קענען צולייגן. דזשאסט דו וואקיום קלינערס. דזשאסט דו וואקיום קלינערס. סאק אין עניוואן הו איז אן די סייד אוו די טראק. איך וויל נישט אפפוצן, איך וויל זאלן אפפוצן פון די טראק. סאו דו בלאוערס. ס'גייט זיין העכער ווי די ספיקערס. דו קענסט פליז אויפקומען מיט עירקאנדישן אויפן גאס? איך האב שוין געטראכט, איך בין יעצט געווען, איך האב יעצט זונטאג געראנט, איך בין געגאנגען דווקא, איך שטעל מיך אויס, איך ווייס וואו איך דארף זיין און וואו מ'קען שיקן אנדערע מענטשן. איך בין געווען אין סילווער ספרינג, כ'דארף אנקומען צו באלטימאר. ס'איז געווען הונדערט און צען דעגרי, דער מענטש האט באשטעלט א סקרין, ער האט געהאט די ראש ישיבה וואס האט נישט געקענט קומען צו די הכנסת ספר תורה, האט ער געגעבן א דרשה. יעדער איז געשטאנען אויפן גאס מיט א רואיגקייט, דאס קען מיינען ס'איז א איינגענומענע וועטער, איך מיט מיין ארבעטער זענען געווען אינעווייניג ביי די פרידזשידער און גענומען אייז א גאנצע צייט, כ'ווייס נישט ווען אונז האבן נישט געסטאפט טרינקן, און די שטייען אינדרויסן הונדערט צען דעגרי, רבונו של עולם, כ'האב געמיינט איך בלייב, כ'האב געמיינט איך גיי ליגן אין סילווער ספרינג. די זענען דאך נישט קיין נארמאלע מענטשן, איך רעד דאך פון נארמאלע מענטשן דארפן עירקאנדישן, דו קענסט אויפקומען מיט עירקאנדישן אויפן גאס? יא. דו ווילסט קענען צו ארבעטן נישט ארויסגעבן סיקרעטס פון די טראק. ער האט יעצט געענטפערט וואס איך זאג. אקעי. מיר וועלן אלעס האבן, און איך האף מענטשן וועלן עס עפרישיעטן און באצאלן פאר דעם פארשטיין די ארבעט. ס'דא זאכן וואס מענטשן מיינען, מענטשן פרעגן מיך, ס'איז נאר א האלבע שעה די הכנסת ספר תורה, איך מיין, זיי ווייסן נישט וואס גייט אלס אריין, כ'וועל אפשר אמאל שיקן פיקטשערס וואס טוט זיך אפ אין מיין גאראדזש יעדן טאג. אה, דו האסט פריער גערעדט טאקע, דו האסט א גאראדזש אפערעיטן יעדן טאג פול טיים? יעדן טאג, יעדן טאג. וואס איז דא צו טון פול טיים? איך געדענק ווען איך האב אריינגענומען מיינע גוים האב איך האב איך געזאגט אז כ'ווייס נישט איך האב ארבעט יעדן טאג, מ'האט נאכנישט געסטאפט ארבעטן און מ'קען נישט גענוג אניאגן די ארבעט. איך פארשטיי, וואס איז דא צו טון? וואס געשעט פון צופרי ביז ביינאכט? וואס איז דער טראק? דער טראק איז א שיעט אוו מעטאל. מען לייגט ארויף דערויף רעדער, ס'איז נישט ער קויפט א טראק, זיי זיי מסביר וואס וואס דער. אונז זענען מגייר, אונז נעמען א טראק וואס איך האב א עקסטערע הנאה, איך ווייז אמאל פאר ווי איך קויף די טראקס, איך ווייז זיי וואס איך האב געטון מיט דעם טראק, ער קוקט מיך אן ער פרעגט מיר דו האסט געקויפט די טראק ביי אונז? זאג איך יא דאס איז דיין טראק, זיי קענען עס נישט גלייבן, איך וועל זאגן וויאזוי איך קוק עס אן, איך בין געווען א יונגל, איך פלעג פארן מיט די מאנסי טרעילס באס, אונז זענען געגאנגען צו א טריפ, יעדע טריפ איז א אנדערע באס סטאק געווארן, כ'געדענק עס ווי היינט, און די אנדערע צוויי האבן געדארפט ווארטן ווייל ס'געווען דריי באסעס, איינער איז סטאק, די אנדערע צוויי ווארטן, מ'ברענגט נאך א באס. סאו איך געדענק ווי מאנסי טרעילס האט געעפנט א גאראדזש, זיי האבן מעקעניקס טווענטי פאר סיקס, מ'האלט אין איין פיקסן דעי ענד נייט, כ'ווייס נישט די עולם ווייסט דערפון. ווי ביי סקווער? יא. יא. ביי מעינטענענס. יעצט ווען דו זעסט א באס אויפן ראוד און ער פארט זיך ארויס די פיינע עירקאנדישן ער קומט אן אין וויליאמסבורג בארא פארק, דארט זיצן מענטשן ביהיינד די סין און לייגן אריין כוחות אויף כוחות אז דאס זאל נישט געשען. סאו, נאכאמאל, מען דארף סייעתא דשמיא, אבער כ'האב געזען אז דאס גייט זיין די וועג וויאזוי ס'זאל קענען ארויספארן זעקס טראקס אלל אווער די פלאץ. כ'קען דיך טשעלענדזשען פאר א סעקאנד? יא, פליז. אונז קען מען אראפגיין איין טאג, כ'ווייס פאר א שעה צוויי, צו די גאראזש און מיטהאלטן וואס גייט דארט פאר? שור. שטער אבער נישט די ארבעטערס ווייל מ'האלט אינמיטן ארבעטן און לאז זיי טון. כ'האלט ס'קען זיין אינטערעסאנט פאר די וויוערס. מיט א ווידעא? יא. וואס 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 כאפן א ווידעא מיט די גאנצע פאר די זאך? וויוערס. אפשר ווילסטו זען, געזונטערהייט. פעקטארי טור. וואס? א פעקטארי טור. יא. יא, כ'האב געמוזט, כ'האב, ס'האט מיר געקאסט אסאך געלט דער גאראדזש, באט כ'האב געזען, האלטן טראקס אינדרויסן ווערט ווערט געדעמעדזשט פון די היץ, פון די פון די קעלט, און די ערשטע יאר צייט וואס כ'האב גענומען דעם גאראדזש האט מען געדארפט האלטן איין קודם פיקסן די אלטע זאכן, ביז כ'האב דעסיידעד פאר די בענעפיט פון די קאסטומערס גייט מען האבן א גאראדזש, זאכן וועלן זיך האלטן פריש גוט. טויזענטער טויזענטער דאלארס פון דאס און היידראליק סיסטעמס ארויף אראפ ס'זאל זאל פארן, ס'איז דאך נישט קיין זאך וואס דו גייסט צוריק צו די קאמפאני יא כ'האב געקויפט א קאר פיקס מיר די ענדזשין, יעדע זאך ווערט אליינס געמאכט סאו. קאסטומייזד. קאסטומייזד. ס'איז זייער זייער אינטערעסאנט, מ'ווייסט נישט וואס ס'איז ביהיינד די טראק וואס מ'זעהט ס'פארט אראפ אויף אין וויליאמסבורג מאנרא מאנסי טוירטינט עוועניו, ס'פארט א באקס, דאס ווערט געבויט פון סקרעטש. פון סקרעטש. איך וועל דיר זאגן די אמת, איך האב געברענגט די עפיסאוד זאל זיין דא פאר שבועות זאל זיין, מ'זאל רעדן וועגן תורה, זאל זיין א גוטע אינטערעסאנטע עפיסאוד פאר שבועות, איך האב געמיינט ס'גייט נעמען א האלבע שעה, פארטי פייוו מינוטס, ס'איז דא אזוי סאך צו רעדן פון די פון די פון די טראק אז ס'איז ס'איז אזוי אינטערעסאנט מיטצוהאלטן צו זען וואס גייט דארט פאר, ס'איז נישט ס'איז נישט סתם אבי א טראק, איינער געגאנגען יעדע דיטעיל אויסגערעכנט פון אנהייב ביז צום סוף פון פאר די און ער איז נישט פערטיג. יא. נישט נאר דאס, איך ווייס אפילו נישט חילו צו דו ביסט שוין געווען אויף מיין טראק יעצט מיט די נייע ספיקערס, ס'הייסט וואס כ'האב געהאט נעכטן האב איך שוין היינט בעסער. דאס איז די וועג וויאזוי איך אפערעיט. קיפ אפדעיטינג. ס'איז אלט אינגאנצן די נייע ספיקערס פון וואס איך רעד, צוויי חדשים. ווייל איך האב אפגעמאכט פאר די טובה פון די קאסטומער, איך האב דאך אלע מיני מענטשן. ער וויל מ'זאל הערן ווייט, ער וויל מ'זאל הערן נאנט, ער וויל יענע גאס. ווי דיסיידסטו אויף וועלכע דזשאב דו גייסט? איך האב פריער געהאט איינער פון די חברה דא האבן מיטגעהאלטן א פאון קאל ער זיצט צו יענע זייט, כ'וויל נישט אהינקוקן. ער זיצט צווישן די קראוד. יא. און ער האט געהערט ווי דער קאסטומער בעט מיך, איך וויל דו זאלסט זיין די מיוזישן אין די בית מדרש, כ'מיין דאס האסט שוין אויך געהערט, כ'ווייס נישט האסט געהערט, איך וויל זאלסט זיין ביי די סעודה, איך וויל דו זאלסט דארט זיין. ער האט בעיסיקלי גענומען פון מיר אלעס, ווייל ער האט זיך געוואלט סעקיורן איך זאל אליין זיין אויפן דזשאב, ווייל ס'איז מסתם א טעקניקל דזשאב, און ער וויל איך זאל אליין זיין, באט פון די אנדערע זייט איך האב עכטע היי קוואליטי חברה, כ'האב למשל איין גוי, א גוי מיט א איד וואס פארשטייען צו סאונד, זיי קומען אראפ, אז מ'האט געהערט ס'גייט זיין א קווייער, זיי זענען דארט און זיי טשעקן, זיי גייען צו די קווייער, האו, דארפסט אביסל מער דילעי, אביסל מער הייס, ביסט קאמפארטעבל, יור גוד טו גאו, עני קאמענטס, זאג מיר, סאו דאס אלעס ריקווייערט. דו באקומסט, לאמיר זאגן איינער איינער בוקט דיך, ער וויל דיך האבן דעם ערשטן טאג פון שלושת ימי הגבלה, דו האסט נאר איין הכנסת ספר תורה יענע טאג. ס'האט זיך אזוי געמאכט דו האסט נאר איין הכנסת ספר תורה. יא. גייסטו זיין אויף דעם דזשאב אדער שיקסט דיינע ארבעטערס? ניין, די ערשטע, א דזשאב וואס איז, אויב ס'איז נאר דא איינס, בין איך אויפן דזשאב. אויב ס'איז דא צוויי, פאנג איך אן צו זען. אלס צוויי, אלס נאמבער וואן. און אויב פיל איך, יא יא גא אהעד. נאמבער וואן ווייל דו ווילסט זיין אויפן דזשאב אלס צו זען אז אלעס זאל קלאפן, און אז דו ביסט ליידיג עניוועי יו מייט עז וועל גאו דו איט, און נאמבער טו, ס'איז נישט דא אזא מין זאך קענסט האבן דעם בעסטן ארבעטער, ווען דער בעל הבית איז אן די דזשאב, היל אלוועיס פיינד א וועי אוט איף דער איז עני טעקניקל אישו, יא, דאס איז אמת. ווייל ס'איז זיין פילינג. ס'איז נישט דו וועסט מוזן מאכן א פאון קאל צו יענעם, דו וועסט דיך ברעכן דעם קאפ און יו וויל געט. יעצט נאך א אינטערעסאנטע זאך וואס איך האב טאקע, איך האב איינער פון מיינע ארבעטערס וואס ער טאר נישט אננעמען קיין דזשאב, ער איז אן קאל, און ער ווייסט פונקטליך וועלכע טראק ס'איז וואו, און ער איז עוועילעבל, און ער איז גרייט אויב עניבאדי האט א קוועסטשען פארדעם נאכדעם, ער רעדט צו אים, ער רעדט צו יעדעם איינעם, און ער פירט אן די, לאמיר אזוי רופן, די קאמענד פון אלע הכנסת ספר תורה'ס. דאס איז א זייער א שטארקע זאך. סאו דו האסט א קאמענד פאוסט? יא. דו הערסט דאס? ער האט א קאמענד פאוסט. ס'איז א נייע זאך. ס'איז א נייע זאך וואס איך האב געטון. כ'האב געזען ס'פעלט זיך אויס, ווייל כ'וועל זאגן וואס, מ'פלעגט מיך רופן, איך בין דאך אויך אויף א דזשאב, איך זאג אלעמאל פאר די חברה, אז איך בין נישט דא, אז דו זעסט אז איך האב דיך געשיקט מיט א טראק מיינט עס איך האב שוין גענומען א טראק, סאו איך קען נישט אפלאזן יענעמ'ס הכנסת ספר תורה זיין אויפן פאון טראבל שוטינג אין קעיס ס'דא א פראבלעם, האב איך איינעם וואס ער איז פאוקעסד אויף די זאך, און ס'איז א מורא'דיגע זאך דאס. I have a very interesting question, it can go a few different ways, but in regards to competition, האו דו יו טעיק איט? דו יו טעיק איט וועל? דו יו טינק דעט איטס גרעיט? איז איט איז איט נאובאדי דאז די טינגס דעט יו דו עניוועי? כ'וויל נישט רעדן ווי א בעל גאווה ווייל וואס איך זאל זאגן איך בין די בעסטע די שענסטע. דיפענד יור פראדאקט, דיפענד איט. כ'דארף מיך נישט דיפענדן, כ'מיין צו זאגן, מענטשן זאגן מיר אזוי, איך מאך הכנסת ספר תורה איינמאל אין לעבן, איך וויל עס מאכן איך וויל ס'זאל געלונגען הונדערט פראצענט, ס'איז נישטא וואס רעדן, איינער וואס האט עקספיריענס צוואנציג יאר פלאס ווייסט פונקטליך וויאזוי צו פירן א הכנסת ספר תורה, ס'איז דאך נישט נאר די טראק דאס, כ'האב אראפגעלייגט, כ'האב נאכנישט געהאט קיין צוויי הכנסת ספר תורה וואס האט אויסגעזען די זעלבע איינס פון צווייטן, דער קאסטומער וויל דאס, דער וויל יענץ, דער וויל מער פון דעם, פארן, סטאפן, איך זע וואס די מצב איז, איך איך פיל, איך די גאנצע הכנסת ספר תורה איך זע, דו לעבסט עס. איך לעב עס מיט. ס'איז א, ס'איז אזוי ווי, לאמיר זאגן אין א שפראך, ווען מענטשן פלעגן נעמען די-דזשעי מוזיק ביי א חתונה און איינער נעמט א וואן מען בענד. די וואן מען בענד מיט די זינגער קאנעקטן צו די עולם. כ'וויל דו זאלסט פארשטיין פון וואס מ'רעדט. יעצט דארף מען דאס זינגען, יעצט דארף מען יענץ זינגען, יעצט יעצט איז צייט צו גיין אביסל שטאטער, כ'מיין ס'איז צייט פאר א ברעיק, יעצט גיימער זינגען די ניגון וואס דאס גייט מאכן די זאך, און א מיוזישן וואס קומט אנגעגרייט מיט ניגונים איז ס'נישט, כ'ווייס נישט צו דאס איז די משל און די נמשל וואס איך זאג יעצט, אבער איים קאנעקטינג מיט די קאסטומער צו זען וואס ער דארף, כ'ווייס אים וואס צו אפערן, כ'רעד אויפן פאון מיט די קאסטומער, כ'קען זען, אמאל איז עס מער א טאטשי זאך, ער גייט אריין לנשמת א קינד, ער ווייסט נישט אליינס, פון איין זייט ער גייט יעצט טאנצן אויפן גאס, ער ווייסט נישט צו ער גייט יעצט ארויס צו א לוויה, ווייל לאמיר זאגן די קינד האט דאך נישט איבערגעלאזט קיין דורות, מען גייט אריין אין ספר תורה, די ווייב קען אמאל זאגן זי ווערט נערוועז ווען די מוזיק שפילט ווייל ס'איז יעצט לנשמת, ס'איז יעצט א יארצייט סעודה, אבער ס'איז דאך א שמחה, אבער ס'איז מיקסד פילינגס מיט זאכן, און אמאל דארף איך אריינגיין, איך דארף רעדן צו די קאסטומער, איך דארף עקספלעינען, איך ווער א שטיקל סייקאלעדזשיסט, ניין ס'איז נישט מיין ליין. ס'איז דא היינט ביי חתונות איז דא, כ'מיין הערשל פעקעטע טוט עס, ער נעמט קעיר פון ביגינינג טו ענד, יא. זיכער מאכן אז אלעס איז מסודר און ס'פארט אזוי ווי ס'דארף צו פארן. א עווענט קאארדינעיטער. איך גיי דערציילן א פאני מעשה פון הערשל פעקעטע, ס'איז בושות אבער ס'איז א מעשה וואס איך גיי דערציילן. כ'בין געווען ביי הכנסת ספר תורה, כ'בין אראפגעקומען פון טראק, מיין הויזן האט זיך צוריסן. איך שטיי אויפן גאס, ווייס איך פיר דאך אן די זאך, און העלא? יא. הערשל פעקעטע אין מיין טעלעפאן איז געליסטעד הערשל הויזן פעקעטע. הערשל איז געלאפן מיך געברענגט א נייע הויזן, איך האב געווארט אין בית כסא ביז מען ברענגט מיך דעם הויזן, און נאכדעם בין איך ארויסגעקומען צוריק צו די קראוד. זייט דעמאלטס האסטו א עקסטערע הויזן אין טראק? כ'ווייס נישט איך האב געמעגט דערציילן די מעשה, ס'איז נישט פראפעשענעל, באט איך מוז באדאנקן הערשל בפני קהל ועדה, ער האט מיך געראטעוועט. דערמאן מיך א מעשה, כ'בין געווען אין מאנטריאל ביי א חתונה, ליפא שמעלצער האט געזינגען, מיך גערופן, איך בין דאך א מיוזישן, געשפילט אין מאנטריאל, כ'האב געהאט גע'חשבונ'ט כ'גיי שפילן לאמיר זאגן ביז צוויי אזייגער, נאכדעם גייט מען גיין אין א האטעל, צען אזייגער פארט די פלייט, אלעס איז געווען אין פלאן, מ'האלט ביי די חתונה נאכן שפילן א שעה האלב צוויי, מ'וויל זינגען לשנה הבאה, קומט צו צו מיר א פעטער, הער מיך גוט צו, די כלה האט מען אריינגעפירט אין שפיטאל יעצט, זי איז דיהיידרעיטעד, מ'קען נישט דא צושטערן דעם חתונה, דו וועסט בלייבן שפילן ביז איך וועל דיר זאגן זאלסט סטאפן. כ'האב געשפילט ביז טרי טערטי פארטאגס, פינף שעה אין א שאס, כ'האב געמיינט כ'האב נאכנישט געהאט אזא זאך, און ס'איז צוגעקומען נאך מענטשן טאנצן, דער חתן האט אפילו נישט געכאפט וואס גייט פאר, מ'הערט נישט אויף צו טאנצן מיט אים. שטעל דיך פאר, בקיצור די כלה האט געדארפט אונטערסיינען צו קענען ארויסקומען פון שפיטאל. די מצוה טאנץ איז געווען בערך פיר פינף פארטאגס. איין מינוט, ליפא איז אפילו נישט געווען די זינגער, ליפא איז געקומען בדחן, עס איז געווען א זינגער, דער זינגער האט געזאגט אלעס פיין און וואויל, איך פארשטיי די סיטועשאן, ער דארף גיין ארבעטן מארגן אינדערפרי, ער האט איבערגעלאזט די מייק און ער איז אוועק געגאנגען, איך בין געבליבן זיצן, ליפא שמעלצער האט דעסיידעט, ס'איז נישטא קיין מצוה טאנץ דערווייל, יעצט בין איך די זינגער. און ער האט געדארפט ער האט געדארפט בוסטן די זאך. דאס איז ליפא. ס'איז נישט נארמאל. און דאס איז א פאני, ווייסט איך קען נישט, איך קען ארויסגעבן א בוק, א ריזיגע בוק, איך זוך איינער זאל עס בינדן, איך וויל נישט, פון אלע מעשות וואס איך האב שוין אלץ געהאט. מיין שוואגער איז א בינדער, שאוט אוט צו מיין שוואגער. אה, דו שפילסט, דו שפילסט נאך אויף חתונות היינט? יא, נישט אזוי סאך ווי אמאל, באט איך שפיל נאך אויף חתונות. ניין, כ'מיין, מיין קוועשן איז נישט געווען צו דאס, מיין קוועשן איז געווען צו דו נעמסט נאך אן מענטשן קאלן דיך. מענטשן קאלן מיך נאך אויף חתונות. דאס מיינט אז ווען איינער קאלט דיך אן און דו הייבסט אויף העלא, און איך וואלט געוואלט טשעקן א פרייז, וואס טשארדזשט איר? סאו דיין קוועשן איז פאר הכנסת ספר תורה אדער פאר א חתונה? יא, קודם וועל איך קודם וועל איך פרעגן הכנסת ספר תורה, און נאכדעם וועל איך פרעגן צו א חתונה, איך קען גלייך הערן פון די פאון קאל וואס יענער וואס יענער וויל. נאך איין קוועשן פאר מען גייט צום נעקסטן קוועשן. דעטס ווערי קריעטיוו. יא אבער דען. איים העיר, איים העיר. יור נאט לייאינג, איי מין. נא. ווער פילסטו איז דיין מעדזשאריטי פון דיין קלייענטעל? איך האב ברוך השם אלע מינע הכנסת ספר תורה'ס פון פון מענטשן, כ'דערמאן מיך יעצט א מעשה, איך האב אמאל געווען ביי הכנסת ספר תורה, דער מחותן איז, איך רוף אים אן דער מחותן, דאס איז מיין שפראך וואס איך רוף אים, ער איז ארויסגעקומען אן א קאפל מיט א ספר תורה, און ער לייגט אריין די הענט אין טאש און נעמט ארויס א קאפל ער טוט עס אן, ס'האט מיך גענומען א מינוט צו טראכטן, אה אקעי, איך האב געמיינט איך האב שוין אלעס געזען, אקעי. פון אזעלכע הכנסת ספר תורה'ס ביז די פרומסטע וואס ווילן די הייליגסטע ניגונים מיט. מושי פרעגט טאקע גוט, האסטו אמאל געהאט עניוואן וואס איז געווען א גוי וואס האט דיך געהייערט? א גוי? ניין ניין. פאר עני אקעיזשן? כ'האב שוין געהאט רעפארם וואס כ'האב געמוזט אפזאגן וואס כ'האב געפילט אז. איטס טו מאטש. כ'האב נישט געוואוסט. כ'האב עס געהאט לעצטנס. יא, כ'האב שוין א געהאט. רעפארם דזשאב, כ'האב געמוזט אפזאגן ווייל די חופה האט געברויכט זיין אין די רעפארם טעמפל. איך קען אננעמען א חתונה וואס איז אין א רעפארם בילדינג וואס מען טאנצט ס'איז דא א זאל דארטן א שמחה זאל מען טאנצט אין א שמחה זאל דו טארסט נישט אריינגיין אינעווייניג אינעם בית מדרש אין זייער בית כנסת טארסטו נישט אריינגיין סאו איי סעד נאו. אין וואשינגטאן די סי האב איך געהאלטן אינמיטן הכנסת ספר תורה די מעיאר האט געהאט דריי מעלות די מעיאר איז א פרוי די מעיאר איז א נו, און זי און זי געהאלטן די ספר תורה צו טאנצן כ'האב נישט געוואוסט איך זאל לאכן צו וויינען. ס'איז די מעיאר, איך פארשטיי, באט א א פרוי. אפריקאנע אמעריקאנע. אפריקאנע קענסטו רופן. ביי די וועי א אינטערעסאנטע זאך, די עפיסאוד איז די ערשטע מאל וואס אונז האבן עניוואן פון די מיוזיק ליין אויף די פאדקעסט. דעטס קארעקט. יא, אונז האבן קיינמאל נישט געהאט. ניין, אונז האבן נאכנישט געהאט א געסט. ארי אבראמאוויטש האט אמאל ארויסגעגעבן א מיוזיק ווידעא. קאץ פאר דיי קווייער. יא יא. מה תגידי. אלסא ווי העוו אקעי. דאס האט ער געזאגט אז אונז רעדן וועגן געסטס. איי דזשאסט העד טו סעי איט אגעין. אה. זייער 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 א אינטערטעינינג עפיסאוד איז עס געווען, און זייער א נאלעדזשעבל, דאס וואס מענטשן האבן נישט קיין אהנונג, מען זעט דעם טראק און ס'פארט. אונז האמיר אזא זאך אז ווען מען ענדיגט א עפיסאוד בעט מען פונעם מענטש וואס מען אינטערוויוד אז ער זאל געבן א סטעיטמענט, א סיקסטי סעקאנד זאך א העלפפול מעסעדזש פאר כלל ישראל וואס כלל ישראל קען זיך ארויסנעמען דערפון. צו אויף לייף צו עניטינג. עניטינג. יו העוו די נעקסט מינוט אר מינוט ענד א האלף איז יורס. ערשטע זאך אין די סעיפטי זאלן זיי וויסן הכנסת ספר תורה וואס הלוואי הערט מיך אויס, די קינדער זאלן נישט שטיין נאנט צו די טראק, דאס איז ביי מיר זייער א וויכטיגע זאך, וואס דאס איז מיין, א גאנצע צייט האב איך אפענע אויגן צו קוקן מען זאל האלטן די קינדער ווייט פון די טראק, סעיפטי, זאלן זיך נישט שפילן מיט די פאקלען, מען פרובירט, מען מאכט סדר און מיט אלעס, אבער אבער מען דארף זיין, מען דארף האלטן די קינדער נעבן זיך און זיין קעירפול, דאס איז די סעיפטי זאכן פון הכנסת ספר תורה, און אפילו ווען די גאס איז פארמאכט, ס'איז אלץ דא ווילדע חיות, קארס, וואס קענען ארויסקומען פון א צוגעמאכטע גאס, האלטן קאפ, נישט גיין נאנט, זיין זייער קעירפול מיט דעם, קינדער מיט בייקס זאלן נישט פארן צווישן די, מיט סקוטערס זאלן נישט פארן צווישן די מענטשן, מענטשן טאנצן, זאל נישט איבערפאלן, אזא מין זאך. דאס איז די מעסעדזש אין סעיפטי. יעצט, פון אזויפיל יאר עקספיריענס, זע איך זייער אסאך מצבים פארוואס א איד זאל אריינגעבן א ספר תורה, איינער נעבעך האט פארלוירן א קינד, איינער וואס האט נעבעך נישט קיין קינדער, איינער וואס די די פרוי האט פארלוירן א מאן, די מאן האט פארלוירן א פרוי, זאל אפגעהיטן ווערן, איז די צופרידנקייט און הנאה וואס איך זע ביי די מענטשן נאכן אריינגעבן די ספר תורה, דאס איז נישט צו באשרייבן, איך אליינס וויל אריינגעבן א ספר תורה, איך האף איין טאג עס אריינגעבן, דערווייל יעדע ביסל געלט גייט אריין אין די טראקס, און איך האב א שטארקע הנאה וואס מער איך קען צוגעבן. ס'זאל זיין שענער און בעסער, אונז האלט מיר עס אין איין אין איין טון נאך און נאך, דאס איז פארוואס מ'ארבעט א גאנצן טאג, אלץ אז די קאסטומער זאל הנאה האבן און גאנץ כלל ישראל וואס פריידט זיך מיט מיט הכנסת ספר תורה וואס קומט ארויס אויפן גאס מיטהאלטן יענעמס שמחה וואס דאס איז ווי א אייגענע שמחה איז דאס איז מיין מעסעדזש אז מען זאל טון מצוות, ס'איז טאקע די לעצטע מצוה אין די תורה ואתם כתבו לכם אבער ס'איז זייער א חשוב'ע מצוה וואס ס'איז א גרויסע זכות פאר ווער ס'איז זוכה צו דעם. א גרויסן שכוח פארן דיך האבן אויף דעם פאדקעסט, און דער אייבערשטער זאל העלפן יעצט קומט שבועות. מ'גייט מקבל זיין די תורה. זיי געזונט. אמן. קען מיר סטאפן ווייל דו ביסט אויף א ער איז אויף זיין קעמערע מיט דיך. האלד אן האלד אן האלד אן האלד אן. געבן דאס איז.